ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakadrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado sa aton sining pagpangalagad Nobyembre 2 na kita panwa tuig 2024. All Souls Day subong kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing. Giving gifts for everyone. 53 dias na lang kagapasko na. Sa mga nagapauna dalagkuan karon nga mga balita sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hoven. Mga dumuluaw sa tatlo ka mga patio sa distrito sa Mandurriao naglabot sa malapit na 20,000 ka individual. Samtang medical team sa Red Cross sa Molo Cemetery may gintabangan nga ginatake sa epilepsy. Baligyan na isang kandila kag bulak madahog man sa gihapon subong nga piyesta minatay sa Molo Public Cemetery. Kag mga nagbisita sa Miagao Cemetery subong aga mas madamo kun ipanggid sang tuig 2023. Muni madalagkuan mga balita issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga nagapanguna kag dalagkuan naman nga mga balita isa tubtub duha pa ka bagyo ang lauman nga mga sulod subong nga bulan sa Nobyembre suno pa sa pag-asa no sa aton sinikaron nga mga kabumbo ni sandig diri sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services ukon ining pag-asa ginalauman sini Banwa nga posible may isa ukon duha pa ka bagyo ang mga sulod sa pungsod subong iyang bulan. No, ining bagyo pagatawgon nga Sanday Marse kag Nika ginapahig diri karon sang weather specialist nga si Benison Estarahe or Estareha sa aton sining mga kabombo nga ang kategory sining bagyo amo iyang typhoon kag super typhoon dugang pa sang nasambit nga personalidad kung ang pagbasihan naton record humalin sang 1948 silingati ordinaryo lang na nga nagalandfall ang bagyo sa kadabulan sang Nobyembre dito iya sa may Luzon, Visayas tubtub sa may Caraga region. Madumduman nga magkasunod sining agin halitan no sang mga bagyo ang aton sining pungsod Bagyo Christine kag ni Bagyo Leon sa karon Banwa yara sa 150 ka mga individual ang nagkalamatay bangod man sa kay Bagyo Christine. Sang ginpamangkot gani si Presidenta Bongbong Marcos niya hindi lang ang mga minatay ang dapat naton nga pangamuyuan taman ang mga nagkalabiktima sang bagyo no kay kinahanglan man sina nila sang aton sini nga pagpangamuyo biktima sang bagyo nga mga nagkalamatay ang iban sini gani Banwa missing pa no tubtob sa sini nga mga tinion nagapilar diri si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa publiko nga ilakip pa sa ila sini nga palangadion subong iyang undas ang mga nagkalamatay kag mga missing sa Bagyo Christine. Suno sa National Disaster Risk Reduction and Management Council masobra no nagalabot gani 150 ang latest nga datos diri nga aton sini nga nakuha from our authorities no sa aton sini mga kabombong ang ila sining kausa sa ilang kamatayon ining paglaslas ni Bagyo Cristino kadamaan sa mga nagkalamatay ginbawian sa kabuhi ang mga kabombo naton dito iya sa may Bicol region.
Dugang pa sa presidente sila niya ginabuligan sa karon ang Bicol Region. Bisan baluarte iyan isang iya siniyang kasumpong sa pagka-presidente sadtong nakaligad sini nga eleksyon. No, baluarte ini banwa ni former Vice President Leni Robredo. Ginpasiguro man sa presidente nga hindi maguntat ang pungsod, tubtob hindi makabangon ang tanan halin iya sa eksperyensyahan nga kalamidad sa pungsod. Tiya mo ning isa sa mga dapat ginaton iyang hatagan man sa nagakigo sa nga pagtamod ang pagbinuligay kay gustuhon man kag sa hindi sa aton sini nga mga kauturan. No? Nagakadapat ang aton sini opisyales sa gobyerno buligan adtong mga kauturan ta, no? Iya sila nga mga constituents, no? Regardless ang political affiliation during sa kalamidad. Unlike before sa aton sini nga mga kabumbuti, may mga nabatian kita nga mga issues, no? Katulad ng gilamang iyang issue tubla sa nga Bagyo Yolanda nga may sinukmaan to iya ang isa ka persona man nga nga hindi man ang pilido sang presidente amo niyo, hindi ka man niya presidente. Do mga mo sila kasubong ang sugilanon banwa amo nang isa sa mga mambal naton pigado nga sahi isang pamulitika. Kung inyo pa madumduman isa sa mga correspondent naton dito iya sa may Estados Unidos pamangkot kagaina, no? Iangot na lang ni siguro sa naghilapit na lang iyang United States elections, United States of America elections sa palabuton sini nga November 5. Kung inyo sini madumduman ang punto sa iya sini nga statement banwa is that nga ang mga nagapili, nagaboto, mga butante, abe. No? Dito iya sa may Estados Unidos, sa aton sinimagkuturan, why to sila yan nagalantaw sa kung ano kadamo ang nabuligan sa partikular sini iyang politiko or nagapapili, abe. Sa aton sinimagkabumbo, ang ila sini ginabasihan kung anong panindugan sang isa iya kakandidato sa partikular nga isyu. Diba? Di mas mayo guro ko na muna kay ngaman. Sa aton sini nga mga kabombo, naturalmente kag automatic na inaiyakon sa mga tinaga pa ang pagbulig sang mga opisyal sang aton sini nga pungsod. No? Sa iya sini nga mga nasakpan nga mga pigado. But silingon automatic na naiya. Hindi na iya dapat nga kabigon nga isa iya banwa kamaraslan. Nga mientras tanto kay kumo siyang nagapungko dira sa anuman nga posisyon, presidente, vice-presidente, senador, congressman, mayor, governor, vice governor, board member, sangguniang bayan member, so on and so forth. Kay kumo nakabulig siya sa imo, bisan wayron tana nagaserranto ang iya sini nga mga polisiya nga ginapatuman kag mga labay-labay kag kuris-kuris ang iya sini nga panindugan sa mga mas labing dapat tulupang doon nga mga isyu nga nagaklinabo sa aton, ti dapat kung tani banwa mahimulat na kita. Kumbaga pa pataason taman ang level sang pagpili sang aton siniiya nga mga masunod nga mga leader nga mga opisyal sang aton sini nga gobyerno. Ang punto sinadira, ang bulig iya automatic na para sa mga nagakinahanglan, hilabi na naigo sang kalamidad, ang mga pigado. Kay ti amo ina ang mandato sang aton siniiya nga gobyerno tukod sa mga proyekto para sa kayuhan sang pumuluyo, mga programa para makabulig sa pumuluyo nga pigado.
tanan-tanan ina banwa, no? Automatic na ina nga responsibilidad sa kung sino man he or she ang nagapungko sa pwesto. Oh. Kay hindi ina iya pwede banwa, no? Nga for example, ako abi ang presidente, ako abing vice-presidente, o kon ako manabing mayor, congressman, or whatsoever man iya ngara sa akong posisyon, mahambal kuya abi banwa, nga kutob lang sang nag-apelido, Huber kag Blanco, mula na yung buligan ko. Hindi na iya pwede. Oh, hindi na iya pwede. Mandato mo, katungdanan mo, responsibilidad mo nga buligan ang tanan nga pumuluyo nga nagbutang sa imo sa pwesto. Bisan pa gani, why sila nagbuto sa imo, buligan mo ginina dapat wala sang pinilian sa nasiling ko na regardless sa kung ano man ang iya sila nga political affiliation, kaya mo ng responsibilidad mo. Ang nagamater kung tani kag dapat naton hatagan sa nagakigo sila nga pagtamod sa pagpili sa mga masunod sini naton iya nga mga opisyal sang gobyerno kung ano ang ila sini nga mga panindugan, tagsa ka panindugan sa partikular sini nga isyu. Una bes, sa West Philippine Sea, no? Ikadua, unemployment, poverty, ano pagin, isyu batok sa illegal sini nga druga, mga kasubong sina. Kay kon magsandig lang kita, si Congressman Brinan Laguerta, mayo ni kay kada kitay namon sini, may dala ni siya nga duli tupad, may dala ni siya nga AX, may dala ni siya nga muni. Si Mayor Laguerta, masabi ni nagapanagtag ni kwarta, panghatag ni atop sa mga nagkalapalin ang atop nila tuya pagbagyo, no? Nagapaluto siya da sang isa kakawa nga bihon kag ipakaon niya di sa mga pumuluyo nga biktima sang sunog. Katungdanan ina nila nga magbulig. No? Pero ang punto sinadira, ano ang ila sini nga panindugan sa mga labing importante kag nagakadapat hatagan sini sang pagtabod iya nga mga isyu sa aton sini nga sosyudad. Kung tani ti medyo pasaka-sakaon taman ang level sang talaksan sa pagpili sang mga masunod sini naton iya nga mga politiko katulad dito sa may Estados Unidos. Nga kung sa din banwa ti way tuslaya nagalantaw kung sino tong pinangbuligan ni sino, ang ilalang siniya, anong panindugan mo sa partikular nga isyo? No? Kay dira kami iya matakos kung nagakaangay ka bala nga ibutang sa pwesto. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon dugangan tayo ni sa paray nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang cabbage o polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Nobyembre 2, taong 2024. Ngayong araw ay ginugunitan natin ang Araw ng mga Kaluluwa at 53 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, sa ating international news, U.S. election updates, itong si former President Donald Trump at Vice President Kamala Harris kabilaan puspusan ang pangampanya doon sa mga swing states. Iba't ibang gimmick daw patok ngayon sa mga botante. Etong si Harris at Trump naman dikit sa poll survey matapos sumabol nitong si dating US President Donald Trump ngayong nalalapit na ang pagsisimula ng US 2024 elections. At ang ating update mamaya sa nangyaring pagbagsak ng Philippine Air Force plane, imbestigahan na
yung landing incident ng isa sa kanilang mga aeroplano dyan sa Basco, Batanes. Ang naturang paliparan muling isinara matapos nga ang naturang insidente at habang nagpapatuloy ang pagsisiyasat. Mga bus terminal at pantala naman muling naghahanda na para sa balikan ng mga bakasyonista. Itong Super Typhoon Leon nag-iwan ng matinding pinsala sa Batanes at ilang mga turista naman sa naturang lugar na nanatili pa ring stranded. At live, nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Matapos nga ang magkasunod na bagyong nanalasa sa bansa, ay nag-iwan ito ng matinding pinsala. May panawagan ngayon si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa publiko na isama sa panalangin ngayong Undas ang mga naging biktima ng bagyo. Nasawi man o hindi, ay isama umano sana sa panalangin bilang bahagi ng pangingilin ng ating mga kababayan. Kabilang narito ang mga nasawi dahil nga sa mga naranasang pagbaha at pagguho ng lupa sa malaking bahagi ng ating bansa. Batay nga sa inilabas na video message ng Pangulo, iniulat nito ang aabot sa mahigit 100 na kataong binawian ng buhay sa mapaminsalang magkasunod na bagyo. Bukod dito ay may mga individual din na patuloy pang pinaghahanap hanggang sa mga oras na ito. Nabanggit din mga kabombo ng Pangulong Marcos Jr. ang bilyon-bilyong piso na halaga ng pinsala sa sektor pa lamang ng agrikultura maging sa infrastruktura. Dahil nga dito ay muling nanawagan ng Pangulo na upang magkaisang labanan at pigilan ng climate change sa bansa, dapat magkakaisa ang layunin ng ating mga kababayan. Tiniyak din ito na ihahatid ng gobyerno ang tulong sa bawat mamamayan na naapektuhan ng bagyo dito sa ating bansa. Nagpaabot din ito ng pag-alala doon naman sa iba pang mga nasawi sa naturang panahon. Maging siya sa pagdalaw sa kanyang magulang o sa kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ay nalala rin ang iba pang mga binawian ng buhay sa iba't ibang panahon. At narito ang bahagi ng kanyang naging mensahe. Kaya't naman naging makabuluhan ang aming undas dahil sa inyong pagdating at lalong-lalo na dahil nararamdaman namin na mula sa inyo ang pagmamahal ninyo. At, bata pa ako, nakita ko na yan at sinasabi ko napakagandang gabay yan. Ngayon na nakaupo ngayon ako bilang Pangulo, mas lalong naging mahalaga ang kanyang mga salita. Bahagi yan ng mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung saan sana raw ay gamiting ihemplo at basihan yung mga buhay ng mga nakalipas na mga lider ng ating bansa na naging makabuluhan ng panunungkulan. Ganon din ang iba pang mga tao na binawian ng buhay sa pagganap ng kanilang tungkulin kung saan tinukoy pa ng Pangulo yung mga rescuers at mga nagbuwis ng kanilang buhay lalo na sa kasagsagan ng mga sakuna na tumama sa ating bansa. Samantala, kinumpirma ng Philippine Red Cross na dadagdagan pa ang bilang ng mga individual na kanilang naasistihan ngayong Undas. Batay sa datos, aabot na sa 2,600 na pasyente ang nalapatan nila ng kaukulang serbisyong medikal. Ayon pa sa Philippine Red Cross, nagtayo rin sila ng mahigit 280 first aid stations sa mga sementeryo, mga bus terminal at iba pang lugar para maghatid ng serbisyo sa publiko. Naka-standby din ang mahigit 2,000 volunteers at staff ng Philippine Red Cross na handang magbigay ng medical aid sa mga individual na magkakaroon naman ng mga concerns sa kanilang mga kalusugan. Kaugnay nito ay tiniyak naman ng Red Cross na magtatagal ang kanilang team sa mga sementeryo hanggang bukas Nobyembre 3 ng taong ito. Inatasan na rin nila ang kanilang team na manatili sa mga bus terminals, highways at pantalan hanggang matapos ang buong paggunita ng Undas ngayong taon. Samantala, kanya-kanyang pakulo ang mga pamunuan ng mga pantalan dito sa ating bansa. Yan ay para matiyak na hindi mababagot yung mga pasahero at magiging komportable ang kanilang biyahe ngayong panahon po ng Undas break. Kinaliwan ng mga pasahero sa Port of Dumaguete ang libreng Halloween photo booth habang namigay rin ang Port Management Office ng Negros Oriental
at sikihor ng libreng popcorn para doon sa mga nag-aabang. Nilalayo ng naturang inisyatibo na mabigyan ng komportableng gawaing convenient at secured ang mga biyahe, yung kabuuan ng travel experience, lalo na ng mga turista, yung mga pasahero at iba pa doon sa mga pantalan. Nagbigay din naman ng libreng serbisyo ang Port of Culasi doon sa Rojas City, Capiz at Fort San Pedro na isang terminal naman po dyan sa Iloilo City ay meron namang libreng blood pressure check-up upang masiguro na yung kalusugan ng mga pasahero ay nasa maayos ang kondisyon at bahagi ito ng kanilang programang Uplan Biyahing Ayos 2024. Libreng lugaw naman at tsokolate ang ipinamigay sa port management ng port management ng Davao at yan ay bahagi ng kanilang hakbang para sa mga pasahero at kanila na umano itong tradisyonal na ginagawa. Lugaw rin naman ang ipinamigay ng Port Terminal Complex doon sa Iligan at Lanao del Norte, maging sa Iligan sa kanilang mga pasahero at iba pa. Tiniyak naman ng Philippine Ports Authority na magpapatrolya ang kanilang mga tauhan sa ganitong uri nga ng mga programa, mga kabombo, ay para sa kapakanan na rin ng mga pasahero tuwing panahon ng undas at holiday season na rin, ganito pa rin ang kanilang mga gagawin. Samantala, all set na ang paghanda ng mga bus terminal sa inaasahang balikan ng mga pasahero dito ho sa Metro Manila. Ayon kay Hilario Mataba, Assistant Supervisor ng isang bus company, nakalatag na ang kanilang mga bus para sa inaasahang pag-uwi ng mga biyahero na magsisimula naman sa Nobyembre 4 mula ito doon sa mga kani-kanilang mga probinsyang inuwian. Aniya, ang mga bus na ito ay nakaantabay sa mga probinsya para naman sa tuloy-tuloy na paglalakbay pabalik dito sa National Capital Region. Samantala, kahit Nobyembre 2 na ay mayroon pa rin magsisiwian sa mga probinsya, kaya naman patuloy silang nakaalerto kahit matapos na itong undas. Tiniyak din ng pamunuan ng terminal ang mahigpit na kaukulang pagbabantay sa mga sumasakay na pasahero at pagsiguro na rin sa nasa kondisyon itong mga drivers para sa mahabang oras ng kanilang paglalakbay. Samantala, kuha muna tayo ng karagdagang mga impormasyon mula sa ating mga kasamahan. Yung bilang ho ng mga bumibisita sa Cementerio del Norte ngayong 2 ng Nobyembre. Ngayon po kasi yung araw ng mga patay talaga at inaasahan daw naabot ito ng 300,000. Tungo tayo dyan sa may bukana ng Manila North Cemetery. Alamin natin ang report ni Bombo Kelly Cordero. Inaasahan ng Philippine National Police na aabot na lang sa nasa 200 hanggang 300,000 ang bilang ng mga bibisita dito sa Manila North Cemetery. Mababa ang bilang na ito kung ikukumpara sa bilang ng mga bumisita kahapon November 1 na nasa 1.1 million simula 5 a.m. hanggang 7 p.m. Ayon kay Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay, Manila Police District Director, bagamat inaasahan na mababang bilang ng mga tao ngayon, hindi pa rin umano nila binago ang kanilang police deployment sa loob at labas ng naturang sementeryo. Aabot ng nasa 500 umano ang bilang ng kapulisan na nakabantay dito sa Manila North Cemetery para matiyak ang kaligtasan ng publiko. At hanggang bukas, ayon kay General Ibay, ay 24 hours pa ring magbabantay sa sementeryo at kalapit na lugar ang mga kapulisan. Kahapon yung pinakamarami pumunta. Ang naging crowd estimate na natin is more than 1 million. Naging generally peaceful yung mga nakumpiska na natin. Karamihan mga flammable na mga items. Meron ding nakuha mga alak, meron ding nakuha mga pabango. Pero ngayon, mas mababa ito kasi nakita mo naman natin yung slow ng tao ay kakaunti na. But estimate namin kung ikukumpara natin last year, hundreds of thousand pa rin ang darating ngayon. Nagsisimula ng bumaba yung pila, kaya ganun pa rin ang deployment natin. Hindi natin binago dito sa labas at saka sa loob.
Kahapon hanggang ngayon, batay sa assessment ng PNP, generally peaceful ang sitwasyon dito sa naturang sementeryo. Makalipas ang alas 7 ng gabi, wala naman na daw nagpilit pang pumasok. Pero may mga humirit pa at pinayagan na mag-extend hanggang alas 9. Pero mamaya patuloy pa rin daw ang pag-iikot nila 2 oras bago ang alas 7 ng gabi para magpaalala na hindi po pwedeng mag-overnight sa sementeryo. Pinapayagan lang na manatili ang mga bibisita sa mga yumao nilang mahal sa buhay simula alas 5 ng madaling araw hanggang alas 7 ng gabi. Samantala, ang lagi pa ring panawagan at paalala ng pambansang pulisya sa mga papunta pa lang sa sementeryo na iwasan na ang pagdadala ng mga ipinagbabawal na gamit gaya ng alak, lighter, sigarilyo, baraha, matutulis na bagay o maging ang mga pabango. Kaya paalala lang natin sa mga pupunta pa rito, magdala ng mga payong at uminom ng maraming tubig. Pero wag na silang magdala ng mga pinagbabawal kasi matagal na tayo nag-anunsyo, nagpaabiso para hindi na makumpiska dito mismo sa entrance natin. So ngayon, ganun pa man, nagpapaikot na rin tayo dyan, inabisuhan natin yung bawal pag-inom ng alak kasi may mga residente tayo sa loob, hindi natin alam kung hindi nakatago silang mga alak or pwede silang mag-inom. Pero pinagbabawal natin yon, lalo na ngayon dito sa panahon na bisita ngayong araw na to dito sa Manila. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The American Vote 2024. The Bombo Radio Philippines special coverage of the U.S. elections. Ngayong November 5, 2024. Tampok ang live updates kasama ang mahigit 150 Bombo International correspondents sa Amerika. Live sa 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations. The American Vote 2024. Mula sa Bombo Radio Philippines. The number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Puspusan pa rin ang ginagawang pangangampanya ni na US Vice President Kamala Harris at dating US President Donald Trump. Sa natitirang halos 4 na araw, oras yan sa US bago ang halalan ay patuloy ang pag-iikot ng dalawa sa iba't ibang bahagi ng Estados Unidos para manuyo ng mga botante. Nagtungo dyan sa Michigan itong si Trump para ligawan ang Arab-American voters. Sinabi naman ni Trump na kanyang tatalakayin sa kanyang pagbisita ang issue naman hinggil sa Lebanon. Samantala, nadagdagan pa ang nagpahayag ng suporta naman dito kay Kamala Harris. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging talumpati ni US Vice President Kamala Harris. Milwaukee. Okay, 4 days left. 4 days left in the most consequential election of our lifetime, and we still have work to do. But here's the thing about all of us. We like hard work. Hard work is good work. Hard work is joyful work. And make no mistake, we will win. We will win. And here's one of the reasons why. Because when you know what you stand for, you know what to fight for. Yan ang bahagi ng talumpati ni Kamala Harris. Sa pagtungo nga ni US President o US Vice President Kamala dyan sa may Pennsylvania, inihayag ni Governor Josh Shapiro ang suporta naman para kay Harris. Sinabi nito na matagal na niyang nakilala itong US Vice President kung saan ito na umano magdadala ng tagumpay sa ekonomiya ng Estados Unidos. Narito pa ang pagpapatuloy ng talumpati ni US Vice President Kamala Harris. And in this election, we have an opportunity to finally turn the page on a decade of Donald Trump trying to keep us divided and afraid of each other. We are done with it. We are exhausted with it. We are turning the page. And it's because we know that's what he's about. He is constantly about trying to have Americans point their fingers at each other. But that's not who we are. That's who he is. That is not who we are.
Samantala mga kabombot ka Sir Nation, sa panig naman ni dating US President Donald Trump, abala rin ito sa kabi-kabilang political events. Narito ang bahagi ng talumpati ni dating US President Donald Trump. Like people are coming up to me, my staff over here who are great. Sir, I'd like to recommend some people. I said, I don't want to talk about any people. First, I want to win, right? We don't want to talk about people. Don't tell me about people. Everybody wants a job. Remember, there was a moment where they were saying, oh, nobody wants to work for Trump. He's too difficult. He said, let me tell you a little secret. They die to work for us. You know why? Because they all want to be this glamour deal. They want to be in this beautiful administration. They want to be secretaries. No, they say, sir, nobody wants to work for you. Nobody wants to be Secretary of State and be known famous for the rest of your life. Nobody wants to be Secretary of the Treasury. Nobody. These people are nuts. It's these people right there. They don't want to work for Trump. They don't want it because he's difficult. You know why I'm difficult? Because I want perfection for our country. That's the only reason I'm difficult. Samantala, inaasahang magpapatuloy nga itong panunuyo naman nitong itong panig ni dating US President Donald Trump hanggang sa besperas ng pagtatapos nitong halalan sa kanilang bansa. Narito pa ang pagpapatuloy ng kanyang talumpati. We have maniacs that have nuclear weapons, and we can't let that happen. And you need a smart president. As an example, Russia would have never gone into Ukraine if I were president. Zero chance with Putin. Zero. And everything Biden said, I said he's saying the exact opposite of what he should be saying. Israel would have never happened. That attack, October 7th, would have never happened. What a shame, right? What a shame. You know what else wouldn't have happened? Afghanistan, we would have left sooner, but we were going to leave with dignity and strength. Instead, we lost 13 great soldiers. I know their families. You know, Biden and Kamala would never call the families, not even one little phone call. I don't think they really wanted to hear from him in the end. But they wouldn't call. 13 great people were lost. Many people lost the legs, the arms, the face was just... Yan ang bahagi ng talumpati nga ni dating US President Donald Trump. Samantala sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, patuloy na susuportahan naman ng North Korea ang Russia hanggang sa manalo ito laban sa bansang Ukraine. Yan ang tiniyak ni North Korean Foreign Minister Cho Son-hui. Ang pahayag na nitong si Hui ay nangyari noong naganap ang pakikipagkita nito kay Russian Minister of Foreign Affairs Sergey Lavrov upang gunitain na rin ang alaala ng pagbisita ni dating North Korean leader Kim Il-sung diyan ho sa naturang lugar noong 1949. Ipinagmalaki pa ng North Korea na mananalo ang Russia laban sa Ukraine dahil patuloy silang magpapadala ng mga kaukulang tulong, kabilang na itong mga armas. Pinasalamatan naman ni Lavrov ang matagal na nitong ugnayan sa North Korea at ang pagbibigay nito ng kaukulang mga sundalo at serbisyo sa kanila. Kung maalala, pinirmahan ng dalawang bansa ito hong kanilang Mutual Defense Act noong nakalipas na buwan. Nauna naman ng tinuligsa nitong si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang tinawag niyang kawalan ng aksyon nga ng kanyang mga kaalyadong bansa para sa isinasagawang pag-deploy ng mga tropa ng North Korea sa Russia. Oras natin sa buong kapuluan, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ilang oras mga kabombo matapos na bumalik sa normal ang operasyon, kasunod na rin ang pinsalang dulot ng Super Typhoon Leon muling isinara nga itong Basco Airport at naglabas na rin ng notice to airmen ang naturang paliparan at yan ay dyan sa probinsya ng Batanes kasunod ng pag-slide ng Philippine Air Force Airbus C295 with tail number 217. Ito'y naitala nitong nakalipas na araw, bandang hapon, alas 3, ay nagsasagawa nga ng humanitarian assistance disaster relief mission ang naturang Airbus at habang naglalanding ay nagkaroon ho ng problema doon sa runway. Ang naturang aircraft ay nagdadala
na mga relief supplies mula sa Office of Civil Defense para naman sa mga mamamayan ng lalawigan ng Batanes na una ng dinaanan at napinsala ng magkasunod na bagyo. Pinakahuli ang Super Typhoon Leon. Gayunman, tiniyak ng Philippine Air Force na nasa maayos na kondisyon ang mga miyembro ng Philippine Air Force na nakasakay sa naturang aircraft. Ayon pa sa Philippine Air Force, maayos ang kondisyon ng piloto at ng eroplano kasama na ang crew members na maghahatid sana ng mga supply. Tiniyak naman ng Philippine Air Force na maibibigay pa rin ang lahat ng supply doon sa mga apektadong komunidad sa kabila ng nangyaring insidente sa kanilang sasakyang panghimpapawid. Samantala, nagsasagawa na ng investigasyon ang Philippine Air Force kasunod yan ng nangyaring landing incident nga kahapon dyan sa Basco Airport. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, naitala ang landing incident bandang alas 3 ng hapon kahapon. Batay nga sa naging inisyal na investigasyon ng mga otoridad, habang naglanding nga itong C-295 Airbus o Airbus sa runway ng Basco Airport ay biglang na-detach o nahiwalay itong nose landing gear nito. Dahil dito ay nawala sa linya ang Airbus o Airbus at sumubsob sa pavement. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon at wala pang matukoy na dahilan o rason dito nga sa nangyaring insidente. Ayon pa sa naturang opisyal, maliban sa dahilan ng insidente ay nais ding tukuyin ng Philippine Air Force ang ilang mga kaparaanan upang masiguro ang kaligtasan at efficiency ng mga susunod pang operasyon ng Air Force. Tiniyak naman ng opisyal na ilalabas ng Philippine Air Force ang mga update sa oras na makabuo na ito ng mga konklusyon sa nagpapatuloy nga na isinasagawang investigasyon. Oras na natin sa buong kapuluan, 22 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nakapagtala ng 31 pagyanig ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology dyan sa Canlaon Volcano. Yan ay sa nakalipas lamang na magdamag. Indikasyon pa rin ito ng patuloy na pagtaas ng aktibidad at posibleng magkaroon pa ng pagtagal ng abnormalidad ng naturang bulkan. Maliban dito ay nagkaroon din ng sulfur dioxide flux na nasa 6.9 thousand tons per day. Ang namata namang steaming plume ay malakas ang pagsingaw at yan ay may kasamang abo. Umabot po ito ng 800 metro ang taas. Napadpad naman ito sa Hilagang Kanluran at maging sa kanlurang direksyon ng Canlaon Volcano. Bukod dito, may ground deformation din na nadetect ang mga eksperto o yung pamamaga ng naturang bulkan dyan pa rin sa gamit yung mga pasilidad ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Samantala sa iba pang mga balita, aabot sa mahigit 2,000 ipinagbabawal ng mga kagamitan. Ito ngang nakumpiska ng mga otoridad sa pag-obserba ng Araw ng mga Santo kahapon ho ito. Batay sa datos na itala ng Manila Police District, ang kabuang 2,036 na prohibited items sa naturang panahon. Karamihan sa mga nakumpiska ay mga pabango na kung saan umabot ito ng 726. Sinundan ito ng mga pakete ng sigarilyo at mga vapes na umabot naman sa 645. Kabilang rin sa mga nakumpiska ng otoridad ay mga flammable materials na kung saan pumalo ito sa 615 units. Bukod dito ay naharang rin ng mga otoridad itong matatalim na bagay katulad na lamang ng kutsilyo at gunting at naharang din nila itong ilang mga gambling materials. Samantala, parating na ang huling batch ng mga automated counting machine at yung mga kits na nakalagay din dito. Mula yan sa South Korea na gagamitin naman para sa eleksyon sa susunod na taon. Inaasahan na ngayong buwan ay dadating ang mga naturang automated machines. Ayon pa sa Commission on Elections ay pinoproseso na ang naturang mga makina para maipadala sa Pilipinas. Nasa halos 1,000 automated counting machine kits ang handa na maipadala dito sa ating bansa mula sa South Korea. Ito ay bahagi pa rin ng 110,000 mahigit na gawa ng Miro Systems. Ayon nga kay Commission on Elections spokesperson Attorney John Rex Laudianco, ang mga automated counting machines ay handa na ipadala o kaya naman ay nandun na sa may Bureau of Customs ang iba para naman sa clearing process.
ang bawat makina ay naglalaman ng counting machine, hard case at power cords, pati na yung adapter na gagamitin dyan pa rin sa naturang mga makina. Kumustahin pa rin natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang sitwasyon sa mga patuloy natin tinututukang mga sementeryo, lalo na yung mga malalaking sementeryo dito sa ating bansa. Dako tayo dyan sa may ibang bahagi naman po sa loob tayo ng Manila North Cemetery. Kumustahin natin kung meron pang mga adjustment o may mga development. Yung libingan na huling appointed mayor ng Maynila ay inalaya ng bulaklak. Binigyan ho ng pagkilala yung naturang dating opisyal, pati na yung mga iba pang mga puntod dyan ho sa Manila North Cemetery. Kumustahin natin ang sitwasyon? May report si Bombo Genesis Racho. Bombo Dennis, Bombo Victor, inalayan din ng bulaklak ito hong himlayan ng huling appointed mayor ng Manila City na si dating Mayor Manuel de la Fuente. Sa pag-iikot nga ngayong araw ng Bombo Radio Philippines News Team sa Manila North Cemetery, lalo ho dito sa loob mga kabombo Star Nation, isa sa mga umagaw ho ng ating atensyon ay ito hong himlayan ng huling appointed mayor ng siyudad ng Maynila. Sa himlayan nitong si De La Fuente, ilang kumpul po ng mga bulaklak na rin ang inilagay ng ilang mga nakakakilala sa dating alkalde. Kasama na ito hong inilagay mga kabombo ng Manila North o Manila City Local Government Unit. Si Mayor De La Fuente o dating Mayor De La Fuente ay nagsilbi bilang Chief of Police ng Manila City. Ito ho'y noong 1947. Yan ay ilang taon mga kabombo mula po nung umalis ang mga Hapon dito ho sa Pilipinas. Noong 1948, siya po ay na-appoint bilang alkalde ng syudad at natapos ang kanyang termino taong 1951. Ayon kay Ginang Julieta Kapati na ating nadatnan doon sa puntod mismo nitong si Mayor De La Fuente, dating Mayor De La Fuente, taon-taon ay may naglalagay ng mga bulaklak sa himlayan ng dating alkalde. Sino mang alkaldean niya ang nakaupo sa lungsod na Maynila ay nagpapadala ng mga bulaklak sa libingan bilang pagkilala ito sa mga nagawa nitong si De La Fuente. Ilang dekada na ang nakalipas. Pakinggan po natin ang bahagi po ng pahayag ni Mrs. Kapati, ang isa po sa mga nadatnan ng Bombo Radio Philippines News Team na naglilinis sa himlayan ng naturang dating alkalde. Opo, kada yung mayor po, kung sino yung nakaupo pong mayor, nag-aalay po sila ng ng mga bulaklak. So far, maraming mga Manileño pa rin ang pumupunta dito at inaalala siya. Opo, natural po yun. Dahil Maynila po ito eh. Kaya ano po nila yan, anong tawag doon? Tradisyon ng bawat. Ayon pa kay Ginang Kapati, marami pa ring mga Manileño ang nagtutungo sa naturang himlayan o naturang libingan ng dati hong alkalde. Ngunit karamihan sa kanila ay yaong mga nakakatanda na o yaong mga nakakaalala pa sa dating alkalde o ibig sabihin, yaong mga meron na ring edad sa ngayon. Balikan natin ang naging interview ng Bombo Radio Philippines kay Ginang Kapati. Mga may edad na po, siguro mga kamag-anakan ng mayor, mga sinaulang mayor, mga buhay pa. Kaya siyempre, pinupuntahan po nila to. Lalo din po yung sa Rojas po. Doon po, madalas po yun doon. Kada mayor po ng kung sino man po na ilagak dito, kaugalian na po yun. Kung sino po na nakaupong mayor at yung mga lumipas na mayor din po, pinupuntahan din po ang bawat mayor. Mga kabombo Star Nation, namayapa itong si dating Mayor De La Fuente noong taong 1968, particular na noong Oktubre at 30 ng taong 1968. Siya ay namatay sa edad na 70. Siya po ay kasalukuyang nakalibing sa Manila North Cemetery. Yan po ay sa unahang bahagi po nito. Taong 1890 mga kabombo, noon pong siya'y ipinanganak at ito ho'y sa probinsya ng Bukidnon sa Northern Mindanao. Nakasulat naman doon ho sa lapida ng dating alkalde, ito hong mga kataga, ito hong mga sumusunod na kataga. Wala akong sama ng loob dahil sa pagkatalo, nagsalita na mga tao, sila ang mga puon, ako ang nagsisilbi. Yan po bahagi ng mga nakasulat doon ho sa lapida ni dating Mayor De La Fuente. Bombo Dennis. Okay, Bombo Genesis, kumusta naman yung mga paghihigpit dyan? Dahil alam natin na patuloy ang monitoring dito. In fact, kahapon ay libo-libo na mga ipinagbabawal na gamit yung naharang. So, dahil ba konti na yung mga tao ay lumuwag na rin yung restrictions dyan sa Manila North Cemetery?
Pareho pa rin, Bombo Dennis, ayon sa mga nakausap nating mga security forces kanina. Una, mula sa Manila Police District. Pangalawa, yung mga pinadala mismo ng Manila o City Government ng Manila. Pareho pa rin yung ginagamit na mga security measure dito sa Manila North Cemetery sa kabila ng pagbaba ng bilang ng mga taong bumibisita sa naturang himlayan. By the way, Bombo Dennis, as of 10 a.m. hanggang sa 20,000, yung mga kababayan natin na nagtungo sa Manila North Cemetery. Malayong-malayo ito kumpara sa halos 200,000 hanggang sa 300,000 na naitala kahapon, Bombo Dennis. So, sa kabila niyan, sa kabila ng pagbaba ng bilang ng mga bumibisita sa Manila North Cemetery, pareho pa rin yung ipinapatupad ng mga security measures at ganun pa rin yung paghihigpit. Bawal pa rin yung magpasok ng mga bagay-bagay katulad ng mga lighter, even yung mga pabango at iba pang mga bagay. Even yung mga hayop, Bombo Dennis, bawal pa rin ipasok sa loob ng sementeryo. Okay, so kailan magbabalik sa normal? Dahil alam natin may mga regular na bumibisita, pero yung normal na pagbisita lamang, hindi kailangan na kumbaga may pila. Kailan ito manunumbalik, Bombo Genesis? Sa pagtaya, Bombo Dennis, ng mga authorities natin bukas, medyo kakaunti na yung mga bibisita. Pero meron pa rin ina-expect ng mga bibisita bukas, Bombo Dennis. Pero effective bukas ay balik na rin, tatanggalin na rin yung inilagay dyan sa unahan. I mean, na mga parang nagre-restrict doon sa mga bibisita, Bombo Dennis. So, malaya nang makakapasok ang mga kababayan natin, same sa mga nakalipas na mga araw mula noong ipinatupad itong paghihigpit, Bombo Dennis. Pero still, bukas ay nariyan pa rin sa unahang bahagi ng sementeryo ang ating security forces, katulad ng pagkumpirma kanina ng Manila Police District. Pero ito'y kakaunti na lamang. Unlike ngayon, hanggang sa halos 500 mga pulis pa rin yung nakadeploy, Bombo Dennis. With that, maraming salamat, Bombo Genesis. Back to you, Bombo Dennis. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin tayo dito sa ating pagtutok. At mamaya may mga update pa rin tayo tungkol sa mga balita sa may kinalaman ho sa undas, yung paggunita at pag-alala doon sa mga mahal sa buhay na pumanaw sa iba't ibang sulok po ng ating bansa. Maya-maya lamang may iba pa tayong mga balita niyan doon naman sa mga lalawigan na atin pa rin tututukan sa kanilang mga update, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Samantala sa iba pang mga balita. Nakatakdang maghain ng kani-kanilang counter-affidavit sa Department of Justice ang dalawang independent contractor na umano'y nanggahasa kay Sandro Mulak. Kung maalala, naghain nga ang panel of prosecutors ng Department of Justice ng isang bilang ng kasong rape sa pamamagitan niya ng sexual assault at 2 bilang ng act of lasciviousness laban kay Jojo Nones at Richard Cruz sa Pasay Regional Trial Court kamakailan. Ang planong apela na ito ay kinumpirma naman ng kanilang legal counsel na si Attorney Maggie Abraham. Ayon nga sa abogado nito, ang grounds ng kaso ng Department of Justice ay hindi tumutugma sa naging findings ng investigasyon. Bukod dito ay pinaplano rin ng kanilang kampo na maghain naman ng motion to quash sa mga impormasyon na nauna nang inihain sa korte. Una nang naghain nga ng kaso ang Department of Justice laban kay Nones at Cruz matapos na makitaan ng prima facie evidence o sapat na batayan ang reklamong inihain laban sa dalawa. Sinabi naman ng kampo nitong si Mulak na malapit na nilang makuha ang nararapat na hustisya para sa kanila. Agosto ng taong ito nga nang maghain ng reklamo ang kampo nitong si Mulak kasama ang National Bureau of Investigation sa Department of Justice dahil sa umano'y sexual assault na ginawa ng 2 respondent laban sa kanya. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga karagdagan pong balita. Binigyang diin ni Senate Committee on Foreign Relations Chairperson Senator Amy Marcos yung pangangailangan na magkaroon ng mga paghahanda ang ating gobyerno sa maaaring maging pagbabago sa pulisiya ng United States sa sandaling matapos na ang kanilang halalan at maupo na ang mananalong presidente. Sa naging pahayag nga ni Senator Amy Marcos, kabilang sa mga posible umano na maapektuhan ng mga pagbabagong ito ay ang mga pulisiya pagdating yan sa usapin ng immigration, investment at the defense. Punto nga ng senadora na kailangang masiguro ng gobyerno ng Pilipinas na mapoprotektahan ang interes ng ating bansa.
ang ekonomiya at mga mamamayan nito. Kung sakasakaling maupo ang bagong halal na pinuno ng Estados Unidos, maaring maghigpit ang immigration sa Amerika na posible namang magresulta sa pagpapauwi o kaya naman ay pagkakadeport ng ating mga kababayan na undocumented. At yan ay dahil pa rin sa mga patakarang ipapairal. Hindi rin inaalis ang posibilidad na bumaba ang investment pagdating naman sa business process outsourcing dahil naman maaaring ibalik sa mga American companies ang naturang mga kumpanya at pagkuha ng tao. Ang mga serbisyong ito mga kabombo at yan ay mabibigyan lamang ng priority ang mga Amerikano kung sakasakali nga na ito ang magiging laman ng pulisiya para naman sa susunod na mamumuno sa Estados Unidos sa halip na pagkuha ng ating mga kababayang Pilipinong manggagawa. Sinabi nga ng mambabatas na maaaring maapektuhan ang usapin sa national defense at posibleng maapektuhan din ang ayudang ipinagkakaloob ng Estados Unidos sa militar ng ating bansa pagdating naman sa usaping pandepensa. Sa Nobyembre 5 nga ay nakatakdang ganapin ang US presidential elections at yan ay magiging kaabang-abang. Umabot na rin sa 68 milyon na mga US voters ang nakapag-cast na ng kanilang boto at yan ay sa ginaganap na early voting at bahagi nga ng sistema na ipinapairal dyan sa Estados Unidos. Ito'y katumbas mga kabombo ng halos 40% na ng kabuang bilang ng mga botante sa nakalipas na halalan o noong 2020 US elections at yan ay magiging mas kaabang-abang dahil may mga battleground states na siyang pinakasusubaybayan sa mga panahong ito. Mga kabombot Kastar Nation, kumuha pa tayo ng iba pang mga balita na naganap dito sa loob ng ating bansa. Bombo Dennis. Sa karagdagan pa nating mga balita at mga impormasyon ay ito mga kabombo, panibagong mga development ang ating tinututukan. Ikinatuwa kasi ng mga transport groups ang plano na pagtatayo ng government service insurance system ng isang giant transport hub sa lungsod ng Quezon. Ang nasabing terminal mga kabombo ay may laking 3 ektarya na siyang kahalintulad ng Parañaque Integrated Terminal Exchange doon naman sa lungsod ng Parañaque. Matatagpuan na niya ito sa Elliptical Road at yung Commonwealth Avenue area at ito ay malaking tulong para sa mga pasahero. Ilang mga transport group mga kabombo ang positibo na magiging matagumpay ang nasabing mga bagong programa na nakapaloob dyan sa bagong transport hub na magpapagaan sa mabigat na daloy ng trapiko sa Metro Manila area, lalo na dyan sa may northern part ng Metro Manila kung saan ay napakadalas ng build-up ng mga sasakyan, lalo na dyan sa may kahabaan ng EDSA. Samantala, nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng 4.4 magnitude na lindol sa Davao Region kaninang umaga. Ito ang updated data matapos nga ang inisyal na ulat ng ahensya na ito ay umabot sa 4.7 magnitude na lindol. Naramdaman iyon kaninang alas 7 ng umaga at natukoy na tectonic nga ang pinagbulan ng naturang pagyanig. Ibig sabihin ay resulta ito ng paggalaw ng tectonic plates o malalaking bato sa ilalim ng lupa. Natukoy ang episentro naman ng naturang pagyanig sa layong 4 kilometers sa timog silangan ng Mabini, Davao de Oro. May lalim itong 21 kilometers at wala namang inaasahang malaking pinsala ang naturang pagyanig. At naitala nga itong intensity 1 sa San Fernando, Bukidnon, Magpet, Cotabato, Nabunturan, dyan sa Davao de Oro. Sa karagdagan pang balita, kinilala ng Anti-Red Tape Authority ang Department of Social Welfare and Development. Yan ay sa kanilang ARTA report card na isinagawa ang pagsusuri sa taong 2023. Dahil na rin sa kanilang natatangi raw na mga inisyatibo hinggil sa Anti-Red Tape Campaign. Ang pagkilala ay dahil na rin sa Section 20 ng Republic Act 11032 o ang Ease of Doing Business Law at Rule 12 ng Implementing Rules and Regulations. Ibig sabihin, sa lahat ng ahensya ng gobyerno
ang Department of Social Welfare and Development ang nakakapagpakita umano ng mainam na performance sa kanilang gawain at natutugunan yung mga kahilingan ng mga mamamayan at yan ay maganda umano ng indikasyon ng pagtatrabaho ng isang ahensya ng gobyerno at ito ang nilalayo ng nasabing programa at itataguyo din at ipapakalat doon sa iba pang mga tanggapan ng ating pamahalaan o mga ahensya ng gobyerno na may mga kaparehong serbisyo na ginagampanan. The American Vote 2024, the Bombo Radio Philippines special coverage of the U.S. elections. Ngayong November 5, 2024, tampok ang live updates kasama ang mahigit 150 Bombo International correspondents sa Amerika. Live sa 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations. The American Vote 2024 mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa oras na ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng update kaugnay dun sa matindi at umiinit pa na banggaan nitong sina US Vice President Kamala Harris at ang former President na si Donald Trump dahil sa mga survey sa Estados Unidos, dikitan daw ang laban ng dalawa. Humahabol itong si US President o dating US President Donald Trump sa nalalapit ho na pagtatapos ng US 2024 elections. May pag-ulat dyan ang Bombo Radio Dagupan. Dikit na ang laban ng dalawang aspiring US President na sina US Vice President Kamala Harris at former US President Donald Trump. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Engineer Zaldi Teherero, ang Bombo International News correspondent sa Florida sa Estados Unidos, resulta ito ng biglaang paghabol ni Donald Trump sa state beta. Dahilan upang mangamba umano ani ang mga Democrats sa agarang pagtaas ng boto ng representante ng Republikana. Matatandaan kasi na nauna nang nanguna si Harris sa survey pool noong naunang araw ng mga botohana. Isa namang nakikitang dahilan ni Teherero kung bakit mabilis na humabol si Trump ay ang binitawang salita ni US President Joe Biden kung saan ay tinawag niyang mga garbage ang mga sumusuporta kay Trump. Dahil dito, mas marami tuloy-ani ang nagpakita ng suporta sa Republican candidate. Sa kasalukuyan naman ay patuloy na pinag-aagawan ng dalawa ang mga swing states na kinabibilangan ng Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania at Wisconsin. Representation sila sa Electoral College, number of votes or electoral votes, and then dapat ma-gain mo ang 270 para makaupo ka. Makikita na natin kung sino talaga yung lumalamang. So mabilis lang yan. Kinabukasan, baka may resulta na tayo. Hindi naman siya masyadong magulo dito, tahimik. Sasabi ko lang sa Florida, November 5. So sana yung mayupo nating kandidato, yun talaga yung makakatulong sa angat na ekonomiya ng Amerika, lalo't mabawasan malaki yung utang natin. Sana minail nila mismo yung mga balota doon. So may mga talaga hindi matitinong tao na alam nilang puro balotan doon, sinusunog nila. Para sa Bombo Network News, narito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito namang nagdaang Super Typhoon Leon abay nag-iwan ng matinding pinsala sa lalawigan ng Batanes. Ilang mga turista sa lugar na nanatiling stranded. Alamin natin ang buong detalye, may pag-uulat ang Bombo Radio Kawayan. Nag-iwan ng matinding pinsala ang nagdaang Super Typhoon Leon sa lalawigan ng Batanes. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Roldan S. Dicul ng Batanes, sinabi niya na hindi pa natatapos ang damage assessment ng pinsalang iniwan ng Bagyong Julian, ay nadagdagan na naman ang pinsala sa mga infrastruktura at agrikultura dahil naman sa pananalasa ng Bagyong Leon. Sa ngayon ay wala pa naman silang datos dahil sa nagpapatuloy pa lamang ang kanilang assessment sa mga pinsala, ngunit nakatitiyak siya na malaki ang kabuoang halaga nito.
Nahatiran naman na anya ng family food packs ang lahat ng mga naapektuhang residente, pangunahin na ang nasa 156 na pamilya na inilikas dahil sa pananalasa ng naturang bagyo. Nananatili namang sarado ang paliparan kaya ilang araw nang stranded ang ilang mga turista sa lugar noon pang ika-28 ng Oktubre. Anya bukas na sana ngayon ang paliparan ngunit dahil sa insidenteng naganap kahapon kung saan natanggal ang nose wheel assembly ng isang eroplano ng Philippine Air Force na maghahatid sana ng relief goods ay hindi na muna nag-operate ang Basco Airport. Tiniyak naman niya na natutuganan nila ang pangangailangan ng mga stranded na turista lalo na at nagpapatuloy naman ang ginagawa nilang pakikipag-ugnayan sa mga ito. Kung pagkukumparahin po nung bagyong Julian, halos magkasinlakas din po sila. Pero ang pinakaiba lang po ay wala na kung gaano na damage na mga dahil nasira na rin ang Julian, so nadagdagan lang po yung mga damages namin dito. Lalo lumaki yung iba, tapos sa infrastruktura siguro dahil medyo malaki yung mga alon, marami yung nadamay na mga kakalsadahan natin. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa dagdag pa nating mga balita, dako tayo sa may area ng Negros Island. Dahil nga, kanina nai-report natin yung panibagong pagbuga ng usok nitong at abo ng Bulkang Kanlaon, yung 4 na kilometrong pasok doon sa permanent danger zone ng Bulkang Kanlaon, maaari na daw taniman. Batayan sa assessment ng Office of Civil Defense dyan sa naturang lugar. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Bacolod. Inihayag ng Direktor ng Office of the Civil Defense Regional Office 6 na pinapahintulutan na ang pagtatanim o farming sa loob ng 4-kilometer permanent danger zone ng Bulkan Kanlaon. Ayon kay OCD6 Director Raul Fernandez, nagpasa ang Mount Kanlaon Natural Park Protected Area Management Board o PAMBI ng resolusyon na nagdedeklara sa 4-kilometer permanent danger zone ng Bulkan bilang strict protection zone ngunit may ginawang amendment. Ang nasabing amendment sa resolusyon ay naaayon din sa rekomendasyon ng Regional Disaster Risk Reduction Management Office 6 kung saan pinamumunuan din ni Fernandez. Ayon kay Fernandez, pinapahintulutan ang pagtatanim sa loob ng strict protection zone, ngunit ang pagtira o pagpapatayo ng estruktura ang hindi pinapahintulutan. Hinihikayat ng OCD Director ang mga residente na magtatanim ng mga puno ng kahoy o fruit-bearing trees, samantala estriktong hindi pinapahintulutan ang pagpapanatili sa loob ng 4 kilometers permanent danger zone ng bulkan. Inihayag din nito na ang nasabing deklarasyon ang maging legal na basehan ng mga ito upang humingi ng tulong mula sa national government upang ma-relocate at mabigyan ng matitirahan ang mga apektado na pamilya. Makikita sa data ng PAMBI na may 50 hanggang 60 na kabahayan ang nakatayo sa loob ng 4-kilometer permanent danger zone ng Bulkan Kanlaon. Na-approve siya with some amendments, modifications. No? So, i-allow natin yung mga farming activities doon sa 4-kilometer permanent danger zone. Yan ang ulat mo na rito sa lalawigan ng Negros Occidental. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alchario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala itong isang direktang flight naman mula sa Xiamen City sa China patungong Cebu, abay sinusulong kasabay ng trade mission trip ng 38-man delegation ng lalawigan ng Cebu. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Star FM Cebu. Kasabay ng All Saints Day kahapon, Nobyembre 1, pinangunahan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang wreath-laying sa monumento ng Pambansang Bayani ng Pilipinas ni si Dr. Jose Rizal sa lungsod ng Jinjiang Fujian sa China. Si Garcia nga ay kasalukuyang nasa China at pinangungunahan ang 38-man delegation ng Cebu. Binubuo ito ng mga pampublikong opisyal at miyembro ng Cebu Business Group na may layuning pagsiglahin ang international na kooperasyon, galugari ng mga oportunidad sa ekonomiya at palakasin ang ugnayan ng Cebu katuwang ang Chinese counterparts sa nasabing lalawigan. Kasabay ng naturang biyahe ay hinikayat ng gobernador ang mga stakeholders at mga negosyante na magbukas ng bagong oportunidad sa pamamagitan ng pagkikipagkalakalan at pamumuhunan sa lumalawak na global partnership nitong probinsya.
Sinabi pa niya na ito'y para umano maging produktibo ang bawat lungsod na binubuo nito. Ibinahagi din nito ang kanilang pagpupulong na ang probinsya ng Cebu ay continuously broken new grounds at pinasimunuan ang mga bagong pagsisikap na patuloy namang sinusuportahan ng National Government Unit ang magagandang pagbabagong ito. Ipinabalaki naman nito na ang naturang probinsya ay numero 1 sa buong Pilipinas. Samantala, bukod dito, ay isinusulong naman ang direktang flight mula Xiamen City, China, patungong Cebu at vice versa. I propose that and we invite those that are directly focused on the 5 identified zones, economic zones of Samso, to please come to the province of Cebu, and we shall sit down together with the regional directors of government agencies that may help us. The province of Cebu has continuously broken new ground. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Kylie Cristal nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Mga kabombo, yung bilang ng mga nasawi sa flash flood dun sa Espanya ay lalo pang lumobo. Mahigit 200 na. Yung mga residente desperado na dahil nagbabadya na naman ang panibagong dilubyo dahil daw sa patuloy nga na mga pag-ulan. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Lumobo pa sa mahigit 200 ang bilang ng mga namatay sa nangyaring flash floods sa Espanya. Sa Valencia, hindi bababa sa 205 ang patay samantalang may naitalaring nasawi sa katabi nitong Castilla-La Mancha at sa Southern Andalusia. Ayon kay Bombo Maria Edsel Amparero Lopez, international correspondent sa Spain, marami pa rin mga missing hanggang sa ngayon dahil ang ibang lugar na apektado ng baha ay hindi pa rin accessible sa rescuers. Sa ngayon, nasa 1,700 mga sundalo na ang nakikipagtulungan sa mga emergency workers upang hanapin ang mga posibleng survivors. Hindi pa man nakakabangon mula sa dilubyo, pinaghandaan na ng mga residente ang inasahang malakas na pag-ulan sa susunod na mga araw na maaring magresulta rin sa flash floods. So yung ginagawa ng pamahalaang Espanya dito ay nagpapadala sila ng mga volunteers sa mga apektado ng tubig baha sa Valencia. Tumutulong din yung Belgium. Tumutulong din, nagpadala sila ng parang radar satellite para ma-detect kung saan yung mas apektado as mas maraming apektado ng baha. So tinitrace nila kung saang parte ng Valencia yung mas mataas yung tubig at saka ini-inform nila yung mga militar at saka nakakonect sila sa mga militar dito sa Spain. Si Bombo Maria Edsel Amparero Lopez, international correspondent sa Spain. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, itong gobyerno ng China ikinabahala ang seguridad ng kanilang mga mamamayan dyan sa Pakistan matapos nga ang sunod-sunod na mga pag-atake. Alamin natin ang buong detalye, may pag-uulat ang Star FM Bacolod. Ikinabahala ng Chinese government ang seguridad ng kanilang mamamayan na ipinadala sa Pakistan. Ang ilan sa mga ito ay nagtatrabaho sa bansa sa mga infrastructure project, mga engineer at marami pang iba sa iba't ibang industriya ng bansa. Sa ipinahayag ni Foreign Ministry spokesperson Mamtaz Balok na sinisigurado ng gobyerno at dedikado ito upang masigurado ang seguridad ng mga Chinese nationals, projects at maging institusyon sa bansa. Nang Marso at Oktubre ngayong taon ay nagkaroon ng insidente ng suicide car bombing sa bansa kung saan ikinamatay ng nasa 7 Chinese personnel na nagpataas pa sa bilang ng mga nasyonal na namamatay sa bansa. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Rose Ann Rojo, Filipino migrant sa Pakistan, sinabi nito na sa ngayon ay dumadami pa ang mga naitatalang pag-atake ng mga militante sa bansa. Also to us. Kasi nga sasabihin mo talaga sa sarili mo na what happening to the world, what happening to this country. Actually, Pakistan is a very, very peaceful and a very friendly country to live. In my 14 years actually, living in Pakistan, wala akong nakakasagupang bastos, wala kang may makakitang tao na nagwawala sa kanto, wala kang nakikitang mga ganito na
nag-aaway. Actually, you know, they are very, very friendly, especially to the foreign national. Kahit At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito mga kabombo, yung Rogue Philippines Paddlers Club ay humakot na naman ang karangalan doon sa Sarawak International Dragon Boat Regatta na ginanap sa Malaysia. May nakalap na impormasyon ang Star FM Dagupan. Humakot ng karangalan ang Rogue Pilipinas Paddlers Club sa katatapos lamang na 10th Sarawak International Dragon Boat Regatta na ginanap sa bansang Malaysia. Nakuha nila ang first runner-up sa 12S Mixed category at first runner-up sa 20s Mixed category kasabay ng pagiging semifinalist sa 12S Women category. Bukod sa pagkapanalo, sila rin ang natatanging kupunan mula sa Southeast Asia na nakapasok sa 20s Mixed category kung saan ipinakita nila ang kanilang galing laban sa malalakas na kupunan. Sa panayam ng Star FM Dagupan kay Miss Precious Hawili, miyembro ng Rogue Pilipinas Paddlers Club, ibinahagi niya na isa sa kanilang mga inalala ay ang kanilang height. Aniya mas maliit talaga ang mga Pilipino kumpara sa ibang lahi, kaya't nag-adjust ang kanilang kupunan sa diskarte upang makipagsabayan sa ibang bansa. Parang preparation ng Rogue kasi international competition po to, no? And ang Pilipino medyo maliliit po. Aside from strengthening ng muscles po, yung endurance din po. So yung mga paddlers po, everyday pinapatakbo sila para tumaas yung endurance nila. Sa kabila ng hamon, nakalaban nila ang mga pambato mula sa Kazakhstan, China, Canada, Brunei, Malaysia, Indonesia at Singapore na naging patunay ng kanilang pagsisikap at determinasyon. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Bobby nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa karagdagang balitang palakasan, naisapinal na ang rematch ni Tyson Fury na may ring record na 34-1-1 at 24 knockouts laban kay Oliska. Ito yung mga heavyweight fighters at magaganap yan sa Disyembre 21 sa Riyadh, Saudi Arabia. Hindi sigurado itong si matchroom promoter Eddie Hearn kung sino talaga yung mananalo. Pero ayon sa kanya, magiging mahirap ito kung titingnan para naman kay Fury. Dinagdag pa ni Hearn na mahihirapan talunin itong si Olisk kapag natalo na sa inisyal na sagupaan ang naturang boksingero. Ngunit sinabi ni Fury na siya ang siyang magwawagi dahil nasaktan niya itong si Olisk sa kanilang unang naging paghaharap. Inaasahan itong si Hearn na magiging agresibo si Fury upang talunin itong si Olisk. At sinabi niya na kailangan niyang manalo dahil naman nais niyang makita ang laban ni Anthony Joshua, laban naman kay Fury na hindi kailanman mangyayari kung muli itong makakapagtala ng kabiguan. At inaasahan kasi mga kabombo sa pagitan ni Joshua at Fury ay sinasabing Battle of Britain. At ang pinakamalaking laban sa magiging kasaysayan ng boxing doon sa Britanya. Samantala, ang mga kumpirmadong undercard fights ay kinabibilangan ng mga heavyweight fights ni Moses Itauma at Johnny Fisher. Si Itauma, mga kabombo, ay makakarap ang Australian na si Dempsey McCain at itong si Fisher ay lalaban naman sa kapwa Brito na si Dave Allen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines dahil matutunghayan ito hindi lamang sa pamamagitan ng mga tradisyonal na paraan ng pagsubaybay kundi meron tayo sa Bombo mobile app, meron din sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At dyan mga kabombo sa mga lalawigan ating matutunghayan ito mga programa sa pamamagitan ng Facebook Live sa bahagi ng Mindanao. So doon sa mga Cebuano speaking sa Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jansan. Pero doon sa mga Ilonggo speaking dyan, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo, sama-sama tayong manalangin ng orasyon pirata for deliverance from calamities.
Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at ka-Sir Nation, sa ating Christmas countdown, 53 days to go bago ang araw ng Pasko. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, ito pa, karagdagan. Countdown din para naman dun sa mga nais makibahagi sa ating Dugong Bombo 2024. Meron na lamang tayong nalalabing 2 linggo o 14 days to go bago ang Dugong Bombo 2024. A little pain, a life to gain. At katuwang natin dyan, ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang galipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Ini nga, launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Paulina Piliora, mga dumuluaw sa 3 kapatyo sa distrito sa Mandurriao, naglambot sa malapit 20,000 ka mga individual. Latest from Bombo Pauline Pau sa report, please come in. Siyam naglabot sa 20,000 ka mga individual ang nagpadulong o kung nagbisita sa mga patsyo sa distrito sa Mandurriao. Ang Iloilo City Police Station 5 may 3 ka nag-cover nga patsyo sa may distrito sa Mandurriao. Amo ini ang Forest Lake Cemetery, Sanctuary Memorial Park, kag Mandurriao Cemetery. Sa apon gin pakigangutan ni si Police Captain Jobert Amado ang hepes ng Iloilo City Police Station 5. Iyagin pahayag nga base sa assessment nila, may malapit 20,000 ka mga cemetery goers ang na-record kahapon nga adlaw. 15,000 sa Forest Lake, 3,000 sa Mandurriao Cemetery, kag ginabuluban ta 100 plus sa Sanctuary Memorial Park. Suno sa iya, nagpugok ang mga dumuluaw sa alas 5 sa hapon, tubtob gabi. Ini nga numero ang mga nagagwa sulod sa nasambit nga area. Kabahin dira may mga 60 plus man bombocham ka mga kapulisan nga na-deploy halin sa Iloilo City Police Station 5 plus pas ng force multipliers kag mga nagapatrolya sa nasambit man nga 3 ka patsyo. Mostly gid nagpugok ang salakyan halin sa Oñate de Leon pakadto sa Forest Lake, sa Suok Arevalo Dampe sa may gate 2 bangod man sa ginapatuman nga entrance kag exit points sang nasambit nga patsyo. Apang nangin matalunsay man ang flow no sang salakyan sa bulig man sang management sang patsyo, kapolisan, tanod kag security guards sa area. Sa subong ilisipon na lang diri Bombocham ang nagapadulong sa nasambit nga patsyo sa distrito sa Mandurriao. Apang gina-expect sa gihapon nga magdamo o kun maghandong karon sa hapon. Wala man sang na-record nga mga na-confiscate nga kontrabando o kun na mga insidente sa sulod sang 3 ka patsyo. Yari bala ipabati naton sa atong mga kabombo ang ato nang interview kay Police Captain Jobert Amado, ang hepe sang Iloilo City Police Station 5.
So ang area sa Station 5 no, ang Mandaria Police Station no. Bali duwa ka private cemeteries, memorial parks, kada isa ka public cemetery no. So ang aton nga deployment ako nag-start sa 31 no. 31. So ang influx ng tao nato is kahapon no. Nag-start siguro mga 5 siyang hapon hasta na hasta magabi na. So more or less ang aton nga cemetery goers no sa may public cemetery mga almost siguro mga 3 plus no 3,000 plus no ang come-and-go na siya nga ano come-and-go nga nga mga cemetery goers. Ang sa aton Forest Lake naton, kasi ang initial lang ito, no, estimated naton kagabi ito is mga 15,000 plus. No? Tapos sa sanctuary naton, sa likod ng Forest Lake, gamay lang mo. Gamay lang di sila, no? Kaya siguro kalabot, pero 100 plus ang tao. Dara kay gamay lang ang gilubong mo. So, asang 1 na ganin sila nag-open da, kaya isang 31, sirado. Ya sila. So, isang kahapon na lang, no? Tagang, muna ang aton nga concern is ang volume sa congestion, sira nga area sa halin sa Onyati, Billion, stretch pakat po sa may Forest Lake, ang way nga going sa, sa may Suok, Arevalo. So dra ang medyo nagpugok ang aton nga traffic considering nga ang gate 3 gate 3 kag ang gate 2 duha mo na ang gin-serve as entrance no pasulod sa Forest Lake. Kag ang gate 1 nila dra ang exit no. So may exit man to sa gate 3 no. So amo na siguro kami daw exit nag-plug medyo ang traffic kada. Pero wala siguro no kay nakalatag na ng aton traffic no traffic enforcer nato no. So sa mga points kung sabihin nga daw may traffic may mga traffic enforcer kita plus pa ang aton mga force multipliers no nga bulig man no sang pagdilihir sa traffic sa aton. So wala kita no actually wala kita sa recorded no nga mga untoward incident especially dira sa aton cemetery no. May ara kita to nga mga recorded usually iban to lain matsyag no nangod siguro sang kadabuon sang tao kag medyo mapaang kapo no mato nga may mga reported kita nga magalikong lain matsyag so may ara mag-analyzer na to kag ang medics man sa kag Forest Lake nato nga nag-assist man no para tagaan sa first aid no atong mga cemetery goers. So negative no wala kita sa confiscate ina siguro bangod man kay early from that kampanya kita no nga kung ano mga bawal no pag nakapaskill man no sa aton nga entrance ng aton nga public cemetery to private cemetery ang mga hindi pwede no pag ang gapangagtag man kita sa mga flyers sa mga aton nga mga pumuluyo no magbisita sa aton cemetery nga ang amo nga mga bagay bawal kita pasudlon dito no kay kung may yara sila i-confiscate man dapat sa aton mga kapulisan kay ginabawal na no under sa aton nga exit order nga dagdag no sa atong acting acting mayor nato. Sa subong na mayara kita no sila ka bilog lang no pwede maisip no pwede maisip naton ang aton nga mga gasilod no pero expect naton karon sa hapon base pagid no base naman mag-iban lang wala naka-visit kahapon nali karon naman sa hapon sila mabalik no or ang iban nga naka-visit man kahapon base mabalik man karon no kay ang tuloy ang ila na din nga lakat sa mga patio dali is pag naghandong-handong na alas 4, alas 5, asa na siya alas 7, alas 8 ng gabi. As of October 31 until sa Subong no sa naton diri nga area sa district Mandaluyong no di really peaceful no kay wala makita na recorded
Nabatian sang ato mga kabombo si Police Captain Jobert Amado ang hepe sang Iloilo City Police Station 5. Alright, so nangin orderly kumbaga pa ang ginpatigayon sining mga adjustment sa trapiko at the same time sa pag-manage dira sang mga tagdumalahan sang tagsa ka sementeryo pribado man o kung pampubliko dira sa may distrito sa Mandurriao. That is why nga magluwas abi sa pagpugok sa dalagan sa trapiko kagapon kay do gina-expectar ka ginantisipar gid man nga damo iya makanto sang or dumuluaw kagapon ikumparar subong sa pangkabilugan in general. Bombo Pauline, why man niya sa mga dalagko gid nga mga problema nga na-encounter dira sa may distrito sa Mandurriao as per Lieutenant Amado? Yes, Bombo Cham. Sunod diri kay Sir Jobert Amado nga mga away-away sa barangay ining mga ginamo lang man mga gagmay apang may nagapatrolyaman nga mga kapulisan sa area, mga pilanino ka mga patrolman ang nagalibot sa nasambit man nga distrito apang kung sa sulod mismo sang 3 ka patsyo wala sang may na-record nga incident. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora sa imo siniiyang follow-up report. Makabig naton nga maayo gid ang pagpatigayon man sang pagbantay dira sang kapulisan sa distrito iya sang Mandurriao. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbog ag mas sagin pasulabi ang paghatag sang nagakigo man sining tiyempo sa pagduaw sa ila sining mga minatay sa baylo nga ti maghidya-hidya abi sa aton sining mga kabumbo kag tanan man nagakooperar rason nga ni banwa nga ti way sa may na-encounter anuman sining iyang asay isang problema. 11 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. I-check ko naman si Bombo Angel Tan kay dito sa Molo Cemetery may assist ang medical team bangod man nga may gin-atake kuno sang iya sining balatian. Ano ang latest sinadri sa aton sining nga mga taga Palamati? May lang kay on standby ang medical team sang Red Cross sang inisya ang gin-atake sang iya sining ginasufrer nga balatian. May dugang nga mga impormasyon si Bombo Angel Tan Gel sa report. Standby. Tinguhan taman karon kay may informasyon kita diri nga nakuha banwa nga mayara kuno sang hostage taking dito sa banwa sang Dueñaso. Lakip na sina diri karon ang dugang nga mga impormasyon. May impormasyon makita nga nabaton nga ang gingamit nga pusil ni J.R. Castro ginhapit ya kuno sa iya sini nga abyan atong nagtiro patay bala sa panay punong barangay Giovanni Triste dira sa may barangay San Rafael Tigbawan, Iloilo. May mga impormasyon kita kung sa diin niya ginabili ng iya sini nga pusil gina-countercheck ina naton karon kagabantayan man diri sa aton iyang pagpangalagan sa bumbuhanay sa udto. Check ta na balita ni Bombo Angel Tan Gel sa report. Please come in. Bombo Cham, may na-record diri ang Philippine Red Cross diri sa bahin sa Molo Cemetery nga pasyente nga gintalabangan bangod ginabot abi o kun na bangod man sa iya ginatawag nga epileptic episode. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Miss Kisha Muntalban, ang reporting officer sang Emergency Medical Services sang Philippine Red Cross Iloilo Chapter, iging pahayag nga confirmed diri Bombo Cham nga wala ni nakainom sang iyang maintenance ang biktima bangod ang sitwasyon kun tani diri nagapagwa na ini sila sa bahin sa Molo Cemetery nakatapos na ini sila sa pagbisita. Pero sang pagwa na sila sa may entrance man mismo sa Molo Cemetery Bombo Cham, gilayon ini siya or bigla lang nga tumba kag amo to siya ang epilepsy niya bala tigin patapos diri sang team Emergency Medical Services team diri sang Red Cross kag iban nga mga personnel
nga matapos ang iyaabi nga seizure kag wala ini siya gintandog anay bombotsyam. Ang ginhimo nila diri ging ligwahan lang ang porosyon kung diin ini siya natumba asa matapos abi ang epileptic episode niya. Pagkatapos sina asang do nagkalma na matamat ini siya gimburuligan pakadto sa may tent sang Philippine Red Cross kag didto na nagbalik abi ang consciousness ang pasyente didto ini siya gin-istorya kag gin-confirm nga wala gid man ini siya kuno bombotsyam nakainom sang iya nga maintenance. Pero so far sa natabo abi diri aside diri wala naman sang iba nga mga major incidents nga respondihan ang Philippine Red Cross kag iba nga mga medical personnel. Kalabanan gani kuno diri bombotsyam nga mga record nila is ang abi nagapalapit man tuod sa ilang nga booth pero ti mga pagpa-check sang blood pressure kag iban diri mga minor nga pagkapaso bangod sang kandila kagati kumbaga paso bala bang botsyam sa pag sindi man nila sang kandila pero with this one gimpasiguro man sang team nanday Miss Montalban nga nagalibot ini sila sa sulod sang Molo Cemetery sa pag-check man abi kung may mga nung need na bala magpalapit sa ilang booth pasagwa kundi mismo nagabit-bit ini sila sang first aid kit nga do pasulod bala sa Molo Cemetery kung may mga sa ila sang bulig amo man ang pag-assist nila bombotsyam. Pamatian ta bala ang kabahin diri sang nangin pahayag ni Miss Kisha Montalban sa aton interview. So pag-abot gid po namon sa scene, bali may patient kami nga nagkaroon sa sang epileptic episode. So ang ginubra sa amon nga EMS nagkadto ginalalayan siya, ginhulat nga ang iya nga seizure. Ang iya nga epileptic episode and then after that gin vital signs check lang siya. And then gin-advise lang to rest and then gingayo man pud namon ang iya nga details for recording po. Ma'am, din siya mag-abdan sang epilepsy niya? Diri actually, ma'am, sa entrance, bago lang sila ka-visit sa ilang upod, and then papuli naman po sila actually. Pagwa lang tayo sila, ma'am? Yes po. Okay. And with this one, ma'am, bali ginhulat na lang ang patient ka matapos ang iya nga like do ang pag-abot sang iya nga sakit after nga tingin papahuway lang ani sa. Yes po, kay hindi po naton pwede nga i-stop ang seizure so gin-advise na lang naton ng patient nga after that mapapahuway siya kay actually wala pa siya ka-take sang iya nga medication. Okay, may maintenance sa bali. Yes po. Okay. Pero ma'am, a half day subong parang amo pa lang na ang na-record natin nga do major gid nga girespondihan namin ma'am Kish. Yes po, actually minor pa lang man siya and so far amo pa lang man na ang aton nga patient nga recorded diri sa Molo Cemetery. So far wala pa man po sang recorded sang aton nga first aid station and as well as sa aton nga ambulance standby. Halin kahapon ma'am parang normal ko lang mga ano lang ang mga ging palapit sa inyo di ba mga case abi ma'am? Ang pinaka-usual nga cases po nga gapalapit di sa aton nga first aid station is aton nga mga BP consultation. So if may ara nga feel nila nga galingan ila ulo pagid amo pagid na. So mga minor abrasions pala po pagid and minor nga burns halin sa candle wax bala. Opo. Pero mag-amo ning plastada ma'am, ano ang mga services na gina-offer ninyo abi diri sa may booth ninyo kag paano sila maka-avail sa inyo nga bulig ma'am galibot makamo sa sulod ma'am? Alright, so actually po, ang aton nga first aid station is ari lang siya di sa tubang sa may Molo Cemetery. So para accessible siya sa tanan nga magwa ka masulod. And at some point of the day, masulod man ang aton nga team for roving para i-inspect man ang sa aton nga first aid station. I-assess po danay sa aton nga first aid station if ano ang treatment nga mahatag sa aton nga first aid station volunteers and if kulang po ang resources sa aton nga first aid station or hindi po makaya sa aton nga first aid station, i-endorse po nila sa aton nga EMS or Emergency Medical Services and then i-endorse po siya sa ambulance para po ma-assess pagit sa aton nga mga upod nga EMS and if ever need siya idalon sa ospital kay para makater po siya. Bombotsyam na batian sa mga kabombo naton si Miss Kisha Montalban sa Philippine Red Cross Iloilo Chapter. Magluwas sa sining ginatake bisang iya sining epilepsy may na-encounter pagin sila humalin kagapon sining adlaw Bombo Angel nga tido makabig naton kinanglan gin sa medical attention. Wala naman bombotsyam iban abidri nga mga instances kalabanan diri nagapalapit sa ilang nga booth conscious and all is well pero nagapacheck gid lamang sang ila abi nga BP nagapa-assist gid lamang kag sa paglibot abi nila ining mga minor nga mga paso bala
amo na ang dogin pang respondihan nila kag subong gid lamang ning adlaw naka-encounter sila sa nga minatumba gid abi nga buruligan kag gin-advise nila nga magpahuway anay for the meantime. And amo ni gay Bombot Cham kay confirm daman nga wala ini siya gani kuno nakainom sang iyang maintenance. Ti mga amo ni nga sitwasyon amo ni ang ginapanumdum gid sang mga medical teams kag mga professionals nga once kani nga magwa sa balay kag amo ni bala ang pagbisita man sa mga sementeryo dapat hindi ilang panimalay ang ginpang-checker nila kundi dapat may mga maintenance sila dapat na pang-inom nila bala Bombot Cham. Kag ti kung may mga upod tuod nga mga senior citizen dapat may ara dala nga tubig may mga amo na bala nga emergency kit. Ang iban pagid nga daan Bombo Angel magluwas sa mga mapilit ni balang kalanunon, mga Balinsyana dira, mga Suman, Kalamayhati. Ang iban niya bunggaitan nga daan ila sining preparasyon, magarbo ang production ngunang kilala ko pa may mga litson, may mga pork chop nila nga mga kalanunon ti grabe kita init iban sini nagataas ang ila sini nga blood pressure. Hilabi pagid kun pag-abot mo why na litson sos Maria kagusip grabe pag ginaya makahalay blood pag ginaya Bombo Angel Mas gainit ulo mo Bombot Cham. Oo kapin pagid pag-abot mo kita mo unod na lang bilin why na panet mambal ka siguro nga de na lang mapuli na lang ko Hindi mo lang gel. Amon agani kay ti siyempre may mga bagay, may mga tion bala nga ti amon ang bal nila control man like sa abi emotion thing at the same time ining mga kumbaga may mga bagay-bagay bala Bombot Cham nga masarangan no manggali balay muon bala ti the reason why just like ining incident ti abi. Kung nakainom abi maintenance basi tinalikawan bala ang musining nga natabo bala. Ti basi kuro nagahinga mo man nga makatulo temprano pa bala Bombo Angel para nga hindi man maipit sa pagginaguso sa nga tao ti sa sobray kadali siguro nalipat siya mag-inom kaya sa nga maintenance kag ti subong kita naton Rias may Mall Cemetery subong adlaw unlike kapon do medyo damo-damo sa aga subong iya do madamo-damo gid man pero do mas gamay siya kung i-compare kahapon pero according diri sa isa sa mga istorya nato hambal niya karon sa hapon ko mga alas 3 alas 4 sa hapon maumpisa naman ako no damo ang tawo pero to hindi nakapareho sang kahapon bala Bombot Cham kay gabi ko nag-exit ang mga tawo mga alas 8 na sa gabi pasado alas 8 na sa gabi kung wala ako nagtulo talithi wala pa kun tani nagpuli ang mga nagbisita manabi sa Molo Cemetery Bombot Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel tan. Ano niya nga handaan ninyo niya Bombo Dante maninoy? Ano niya litso pabo ne? Pabo. Ti mo nambal nila blang di kasagad kaon ka, litson ka, baboy kay makalay blood na. Makalaibrad kung di ka pagidya kakaon. Anyway, sa aton sini nga matag palamati ang iban sini nga mga kultura naton iya why na nag-upod pa sa pagdinaguso kagapon sa nga tawo kag maskin pili nila nga subong no matrutaw hay gawa ang pagpadulong iya kag paggaduaw man sa ila sini nga mga minatay. Tikon makabig abi nga masako ikaw kag wala kagid iya sang tsimpo ti pwede ka man siguro makasindi kandila bisan sa inyo lang siniya nga puluyan may ara ka abi dira sang portrait sang minatay mo sindi ka kandila kag pangadian nyo o sang bilog sini nga pamilya kasubong man sina nga nagduaw kag bisita ka man to sa ilay. Pero nga baga ni isang kilala ko, bisitahon ta ang aton sini nga mga binatay para nga hindi kita nila pagbisitahon. Di kita ko na malipat nga bisitahon ta ang aton sini nga mga binatay kay kung malipatan ta basi kita ang bisitahon nila. Ay man sang problema. Ang problema lang da Bombo Dante ninoy bla mo kung inang mga tuyaw bla. Kaya pananglitan matuyawan ka, sus Maria kagusip, huwag ka kabalo kung ano batsyag mo, ay gali na tuyawan ka, ti mangita kagid sang nugluy.
Ina iya mga mga pagpati ina sang katigulangan nga ti tumtum sa subong sini iya nga mga tinion sa aton sini nga mga kabumbo. Gina-practice pa ina kag damo pa sa gyapon sang nagapati sinadra kay man kun imo sini nga ma-experiensyahan kag masaksihan mo. For example, mga kabataan o kung bisan ikaw nga hamtong na parang litan matuyawan ka sang kalag, galain gin man ang imo sini nga pamatsyag kag hindi na iya makwa mientras tanto nga hindi ikaw maluyahan. Pero kung maluyahan ka gani paghuyop-huyop sang luya sa imo sini nga bumbunan kag manguyab, bingo na, why na dayon. Pagpuli mo na sa inyo sini nga balay daw pinahid na do mabalik na yun ang kondisyon sini nimo iyang pamatsyagan. Ang budlay pagin kun tuyaw sang buhi, no? Grabe nga mga tuyaw ni ang naga-exister magalim ni Noy Dante mo. Kun tuyaw pagin iya sang buhi, ti medyo mano pagina, masurusapnot pagina ko nang kilala ko pa. Kapin pagin sa mga nagabusong, no? No, sa aton sinikiron iya nga mga kabumbo, pero kun may ara pagin sang sang sobra pagin sa tuyaw. Bala mo kung ano ina? Dumot. Delikado pag inaya kung may nagadumot si mo. Ang tuyaw daw mapanggit mo na sa, hindi po, although hindi sila pariyo, pero inang do may nagahikaw sa imo bla. May ara sang do nagagut-gut, may nagahisa. Do mo sina, no? Pero ang dumot so sa mo paginang puwerte gido. Sa aton sinikiron niya nga mga kabombo. Anyway, sa aton sinimatag palamati dugang pagin sini nga mga balita sa gyapon ang baklanay sang kandila kag bulak madahog sa gyapon. Ang iban sini na nagbulo barato guro kay ginapaubos na lang. Dugang sini nga mga impormasyon balikan tayo ni sa paray nga pagpalayag sa bumuanay sa udto. Lakip na sa pila pa ka mga impormasyon adtong ginapayag nga hostage taking. Hindi to stage taking kay ang senaryo sinibanwa as per information nga nakainom lang to ang ginapayag miyembro sa Philippine Army kag do hindi siya makaginawa ang iya sining asawa sa sulod sang salakyan sila nga duha, no? Nagpangayo sang tawag si gani sang bulig sang tabang. Sa iya sining mga kasimaryoso lain ang paghangop sang iban. Ang dugang sini nga mga impormasyon balikan ta sa paray nga pagpalayag sa bumbuanay sa udto matapos gilamang ang pila ka importante sini nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for October 27 to November 2, 2024. Songs that are mostly from the past millennium ang saliwat magadominar sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza Mangin Inyo sa November 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo mga iba na iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga
Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plus wala di Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. The American Vote 2024, the Bombo Radio Philippines special coverage of the U.S. elections. Ngayong November 5, 2024, tampok ang live updates kasama ang mahigit 150 Bombo International correspondents sa Amerika. Live sa 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations. The American Vote 2024 mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo.
Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaandan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang 34 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik dari sa pagpangalagad sa Bombo Aray Zone 2 sa Gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Sol Binyas. Baligyan isang kanila kagabulak madahog man sumong Piesta Minatay dito sa may Molo Public Cemetery. Ang iban sini sa aton sini makabombo ginapaubos naman lang nila ba medyo bulong barato gro ang presyoanay, that is why nga madahog ang baligyanay dito. Ti subong yang panyimpo nga daan after sang COVID do medyo halog-halog naman kita sa aton sini nga mga restrictions, that is why damo nang nagapadulong iya sa mga sementeryo gud magduaw sa ila sini yang mga minatay. Check ta si Bombo Sol Binya Sol sa report. Please come in. Bombo sa madahog iya sa gihapon ang baligyaanay diri sang mga kandila kag bulak diri sa bahin sang Molo Public Cemetery sa diin sang natigayon gani naton nga ma-interview diri si Mrs. Adelaida Divulgado, ang isa sa mga candle vendor diri sa bahin sang nasambit nga patio suno sa iya nga sang gapon nga adlaw. Tuman ka damo gid no kon mabakal gid ining mga ginapangbaligya niya nga kandila amo man ang bula kag sa presyoanay subong sang kandila wala man sang pagbag-o kumpara iya sang mga nagligad nga tuig bangod ang ining kandila nila nga 24 hours tag 20 sa gihapon kon 20 pesos ang isa sini samtang ining color white nila nga gamay diri Bombo Cham nagabalor sang 10 pesos to 13 pesos depende no kung pila ang gusto nila siniman nga ginansyahon, pero amo na ang ranging subong sang presyohan isang kandila diri sa may Molo Public Cemetery kag suno sa iya sa ginabanta 3 ka tuig niya nga pagbaligya dira sa may o kun diri sa may Molo Public Cemetery sa subong nanontisyar niya nga dumadamo gid ang ining mga nagtambong man o kun dalaw abi sa mga himata diri sa mga pila ka mga persona sa piyak nga malapit lang man no ining mga balay abi sang mga nagduluaw diri sang ilang himata kag suno sa iya madahog gid sang gapon nga adlaw kag ti sa subong medyo okay lang pero gina-expectar niya nga karon sapon magsirom-sirom magtulotawhay diri ang tiyempo madamo ang padulong diri sa may Molo Public Cemetery kag ti ang iban diri nga mga ginabaligya ni Mrs. Adelaida ginapaayo niya man ilabi na ining sa bulak 150 pesos ining set, pero kung do medyo dugay-dugay na kung depende man sa customer gatukos siya sa tag 100 pesos per set diri Bombo Cham. Sa dugang bala nga pahayag ipabati ta ang ato nang interview kay Mrs. Adelaida Divulgado. Okay man, bakal man kandila, bulak. Oo. Balisang nagligad ka, musta ang inyong benta kumpara subong? Pari-pariyo mo lang Tagpila subong ang baligya niyo kakandila, may pagtaas sa ihan? 20 ang yellow, ang puti, pulo. Ano kada isa? Ano nagtaas ni ma'am? Waya, amo mang gyapon. Pero kamusta subong ang nagabakal kumpara sa gapon nga adlaw? Daw kagapon do nami bakla na. Mga matsag mo ano kadamo ya tawo din? Damo gapon niya. Subong do okay man ni. Kay ti aga pa man mo. Magkaroon na sapon damo pag na tao di. So amo nang usual nga do. Amo magid damo. Oh. Mas damo pag kung gabi. Pagid baligya mo. Amo ni bulak kag kandila. Tag 150 ko nami Pakitabi. Ni subong niya 100 lang kay daw. Barato ron Luyan. Oo. Pero sanggina pila da ka bilog. Daw 4 lang isla. Okay.
Kamusta ang baligaan ng bulak? Do namin man baklan na yung Nabatian diri Bombocham ang kabahin sang ato nang interview kay Mrs. Adelaida Divulgado, ang isa sa mga candle vendor dira sa may bahin sang Molo Public Cemetery. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Marisol Biñas. Di ko magamosin ng dalagan sa istorya mga vendors ni iti makadawa-dawa gid sini. No, kag mayong ila sining kita. Di mayo man sini siguro ila sini ang mangin paningkay-singkay sa aton sini nga mga kabomboan like iya sa nakaligad sini nga mga tinuig gati bangod sang pandemya, bangod nga may mga restrictions, medyo pigado gilang ila sini nga kita in terms sa baligyana isang bulak kag subong man baligyana isang kandila. Pero hasta subong pizza dos na madahog kuno sa gyapon. 40 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Check ko naman this time si Bombolin si Buddy mga nagbisita sa Miagao Cemetery subong 2024 mas madamo kung ipaanggid sa nakaligad sininga tuig. Balita with the Bombolin si Buddy Lane sa report please come in. Naobserbahan Bombocham sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang Banwa sang Miagao nga mas madamo nga mga bisita o madamo nga mga tawo ang nagpadulong yan kahapon sa bahin sa Miagao Public Cemetery para nga tibisitahon ang ila nga mga pinalangga sa kabuhi nga nagtaliwan kung ipaanggid sa nagligad nga tuig 2023. Ginpakigangutan nato na si Engineer Franco Carlo Monteclaro, ang head sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Kag iya diri pahayag ngati subong niya na 2024 kahapon November 1 mayara sang manami nga tiyempo ang Banwa sang Miagao ti favorable ang tiyempo, although sang kahapon sang aga medyo may pag-ulan pero ti after sina way naman nag-ulan-ulan rason nga ti madamo sa mga tawo nga nagpadulong. Ang iban diri mas ginpili nila nga ti late morning abi magbisita sa ila nga mga himata tugtog na sa gabi Bombocham, pero ang volume gid sang tawo suno kay Engineer Monteclaro mas madamo gid kagapon sa nga gabi ang nagpadulong sa patio para bisitahon ang ilaya nga mga pinalangga sa kabuhi nga nagtaliwan. Antes pa man, Bombocham, ang ining pista minatay sang nagliligad ng mga inadlaw, may mando naman nga daan si Miagao Mayor Richard Garin sa mga sa mga empleyado man sa Municipal Hall na dapat ti ang dalan pakadto abi sa may patio dapat nga tinahawanan Bombocham para nga hindi bala magutok para sa mga tawo nga tinagagwa sulod sa may nasambit yang patio, and also para nga smooth man ang flow sa traffic. Rason nga kahapon suno kay Engineer Monteclaro wala sa nanging problema sa dalagan niya sang trapiko sa may sagwa sang patio, sagwa sang Miagao Public Cemetery. Ang estimated nga mga pumuluyo nga nagpadulong kahapon hindi magdubo sa 3,000 ka mga tawo Bombocham. Ganti ginalauman nga madugangan pa inasubong kay subong at November 2 All Souls Day may ara pa nga mga tawo nga nagapadulong sa gihapon sa patio apisar nga tinanging tradisyon na bala sa mga pumuluyo nga ti November 1 nagapadulong nagabisita sa ilaya nga pinalangga sa kabuhi, pero ti subong nga All Souls Day may ara sa gihapon nga mga tawo nga nagabisita may mga bit-bit nga mga kandila or de ganiti bulak man para sa ilang nga pinalangga sa kabuhi Bombocham. So masulhay ang giho ang pangginawi sa mga tawo sa Banwa sang Miagao kati wala sang hindi gid amo na kagutok ang ilang alagyan bisan pa sa sulodya sang patio Bombocham. Kagti wala man sang reported nga may na-confiscate abing aton nga mga kapulisan kahapon nga adlaw kagabay pa suno kay Engineer Monteclaro nga mapadayon ina subong nga wala na or hindi na magdala ang ini mga pumuluyo naton nga magabisita sa patio sa mga ginadumilian nga mga pagkabutang kay ti ang diri gani pahayag diri gani ni Engineer
Monteclaro nga tinay aware naman ang mga tawo sa mga hindi dapat nila nga dalon, so manging responsable lang gid sila para nga masulhay ang pagsulod nila sa patio pagbisita nila sa ila tagsaya ka mga himata. Kating intensyon man lang diri sa mga pumuluyo amo nga bisitahon ang ila himata nga nagtaliwan nga timanhatag sang respect Bombot Sam. So subong November 2 ginalauman nila nga mas madamo pagid ang mapadulong sa nasambit nga patio. Yari bala pamatian naton ang nangin pahayag ni Engineer Franco Carlo Monteclaro. Kapon ang All Saints Day ataway man aton nga mga area of responsibility wala makita sa mga any untoward incident until subong. Malinong ya sir. Malinong ma'am. Malinong. Wala man na ginutok sir ang patio dara ang Miagao Public Cemetery sir kay doon ang hawan before pa lang doon ang hawan na dara sir no may directive gid man sa mayor. Yes ma'am no. Before sang ato nga pag-observe sa aton nga 2-day nga holiday 2 weeks before sina ginareglar na mo ng area no. Ang mga dalanda nga improve sang local government unit of Miagao. So medyo sulhay amon nga pagkuano ang amon nga giho subong kay tungod maayong amon nga mga roads going sa amon mga patio, especially diri sa Miagao Catholic Cemetery diri sa Banwa, sa amon sa poblasyon mismo. Pila ang estimated crowd nyo dira kahapon, sir? Kahapon mga siguro around 3,000 no ang mga crowd nga pero until evening ang damo tawo no. Wala ginamon suro nakuha ng exact figure kay nag-coming go lang ang mga tawo. So damo ang entry point sa amon patio may sa likod man no. Sa atubang man nga alagyan. So pero kung i-compare ta sir sang nagligad nga tuig 2023 sa volume sang tawo subong, mas damo subong or mas damo nagligad tuig sir? Sa akong personal observation mas damo subong ang nakadto kay tungod favorable ang tiyempo no. Although nga nagulandi sang damol early morning sang November 1 pero wala man sang during sa ugto nagmayo ang tiyempo lagid sang rainfall nga incident kahapon. So medyo talunsay aton nga sitwasyon diri sa aton sa among area of responsibility diri sa Miagao. May mga na-confiscate ang aton nga mga policer sa mga hindi or mga bawal wala mga ginadumilian nga dalon sir. Wala man sang report nga may nga may mga something of confiscation kay ang mga tao balaan man nila ang ilang responsibility na magsulod sa patio no. Do ang sa mga tao ang ilablang intensyon magkadto sa ila mga himata nga nagkalamatay para to pay respect lang no. So amo man ang diri na general nga gawi sa mga tao diri sa Banwa sa Miagao. Subong sir, mga pilang ginalauman naton nga mga mabisita naman subong sa ilang tagsa sa mga pamilya. May nyara pa. I think ang wala ka katukapon amo man siguro mabisita na sila no. Tinatawag sila kay ang subong gani ang ang All Souls Day. Yes. So expectedly I think the same number or mas madamo pang makadto subong. Si Engineer Franco Carlo Monteclaro, ang head sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Banuaya sa Miagao, Bambatsang. All right. So kung parar mo nagligad nga tuig kiti sa linggo na gani Bombolins may mga restrictions pa sadto subong nagdamo-damo ang nagkadto kay ti wala na sang restrictions. Correct gid Bombotsam. Nang free na sa hulag-hulag mga pumuluyo naton. Hindi na bala limitado ang ilaya nga paghulag Bombotsam. All right.
Dugan ko na lang babagsakan para sa ato ng mga pumuluyo no nga nagalabay sa may barangay Tigmalapad Road sa may Banwa sa Miag-Aw Bombatsang passable na ni matapos to nga tinag natabo ang rock slide bara nga nagkrahulog ni ang mga dalagko nga mga bato kag may mga debris Bombatsang nahikot na ni na natingluan na na-clear na ang alagyan, so passable na ina sa tanan nga mga nagalabay dira nga mga commuters naton Bombatsang. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid na Bombo Lindsay Bade. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 49 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Ang pagsaulog bala naton sang All Saints Day kag All Souls Day sa aton sininga mga kabombo. Amo man ang selebrasyon dito iya sa may Mexico, no? Unang kilala ko pa Mexico. Kaysa ilaya dito sa aton sininga mga Mexican brothers and sisters. Day of the Dead niyang tawag sa ila dito, no? Ang Day of the Dead gina-celebrate ini All Souls Day kag All Saints Day, November 1 kag November 2, no? Sa aton sininga mga kabumbo. Ining festival less solemn ini kung ikumparar nimo iya sa mga Catholic celebrations, pero kasubong naton nga mga Pinoy, no, ara ang bilog sining pamilya, mga kaabianan, no, nga nagahatag sang pagtahod sa mga family members nga nagtaliwan, no, sa aton sining mga kabumbo, kag may pagtipon-tipon, may pagpangadi, may pagkaon nga ginahanda, no, daw kasubong sa aton siniiyang nga mga tag palamati. Di kong familiar kamo sang sang animated film nga Coco, no, amo na siya, no, moamo gina sa aton sinikaron iya nga mga tag palamati. Pero iya dito sa may Mexico, grabe pag gini sila magbutang sang sang mga offerings abi sa ila sini iya nga mga minatay. Ang iban kung wala man nagapadulong iya sa ila sini nga mga sementeryo, sa ila sini iya nga sulod sa nga puluyan or may isa dira abi ka lugar nga nagabutang sila sa mga nagkalain-lain sini iya nga mga dekorasyon kag pagkaon. Sa aton sini nga mga tagpalamati agod iya nga pagdumdum Manila sa ila sini iya nga mga nagtaliwan sini nga himata. No, ti sa Coco gani nga cartons bla Bombo Omel, no, kung hindi ka na madumduman sang imo sini nga himata, ti nagakatunaw ikaw sa ila sini iya nga paminsaron, dumadula na malang ang imo sini iya nga ang imo sini nga ligasiya or ang pagdumdum sang imo sini nga mga himata abi. Sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati, that is why nga ang kalabanan sa aton sini mga kuturan, bisan hindi iya gani iya All Saints or All Souls Day, nagadalikat gid sa pagtsekyar kag pagbisita kag pag-offer sa palangadion sa ila sini iya nga mga minatay. Oras naton sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Hindi gali ito ya hostage sa taking, kunti naglain ang pamatsyag sang ginapatihan nga miyembro sa Philippine Army ang iyang asawa upod sa sulod sang salakyan nagpangayo sang tabang para nga mabuligan. Si Bombo Pauline Piliora may dugang nga mga impormasyon. Pao, please go ahead. Bombo Cham, ginatahag diri ni Police Captain Joy Melvin Dulce, ang officer in charge ng Dueñas Municipal Police Station, nga may wala may natabo nga hostage sa Banwa sang Dueñas, partikularmente dira sa area sang tinukuan Dueñas, dira dampi sa may boundary sang Dingle. Kung halin ikaw sa may Banwa, Bombo Cham, lataw sa Taytay, dira kung nagpark ang salakyan sining katapo sang Philippine Army. Kag base didto sa pagpangusisa naton sa panaysayon man ni Police Captain Dulce nga nagpundo ining salakyan sang katapo sang Philippine Army kag nangihi ini siya Bombo Cham sa kilid sang dalan. Apang nagapanawag ini siya pabalik na sa iya nga salakyan, nagapanawag ini sa iyang partner o kung na asawa man na gaistoryahanay ini sila kung medyo matunog ang ilang pag-istoryahanay sa ginahimbalya pa ni sang tunog
ang ngalan sang iyaman nga partner dito man ginapilit niya buksan sa may passenger seat ayon ang iya nga salakyan ginatap niya bangod kay nakalak sunod dito man kay Police Captain Dulce. Naglibot ini siya pag nakasulod man sa iya nga salakyan kag didto nagpungko sa salakyan niya sa sulod mismo Bombacham. Base didto 50 to 100 meters ang kalayoon sang mga pumuluyo nga nagreport sang insidente kag may tiyanggi. That time, kag pag-abot ni sang pagresponde sang katapok man sa Special Action Force, sang Bureau of Fire Protection, subong man sang Duanes Municipal Police Station, medyo madamo gid man ang pumuluyo. That time sa may tiyanggi, kung sa diin may nag-report nga suno sa ila, may gin-hostage sa sulod ng salakyan. Ang nasalaan dito, Abi Bombacham, ang dulandong sang uniform niya nga nagakabit sa salakyan. Suno dito man kay Police Captain Dulce nga nakainom ining katapok sa Philippine Army, kag naglain man ang iya nga pumatsyag o kung sa subong pari ini siya sa kustodiya man o kung sa station sang Duañas Municipal Police Station kag ginahulat na lang man ang iya nga supervisor kag ginabulong naman nagaginapapulo-pahuhay lang Manila ining nasambot man nga katapos ng Philippine Army nga na salaan ginastig sa ng salakyan. Yari bala ipabati naton ang confirmation man ni Police Captain Joy Melvin Dulce, ang officer in charge sa Duañas Municipal Police Station. Katapos na sa Philippine Army ma'am, nagpundo siya sa gilitanan. Nagwa sa nagnihi kay Juan. Nanawag siya sa ila ma'am, sa asawa. Babae ginamit na nangalan mo. So, na-misinterpret sa mga tao sa palibot na may upod sa salakyan. Tapos ginalampusan niya ang kuwan, kung at malaya kamot hindi na tapi ang salakyan niya. Kaya mo ito na-misinterpret sa tao nga may kontra sa sulod sa salakyan, may upod sa wala siya upod sa salakyan mo. Kung lantawan mo siya sa duwa, ma'am, may landong siya, ma'am, ang iya uniform nga nakahang, ang makita mo lang sa duwa is landong. Sa passenger side, ma'am, hindi yan mabulihan kinakalang. So, abi nila, sang tao sa duwa, sang mga bystander is daway sila sa hindi sa pagpabuyan. Palibot siya, ma'am, nakasunod tayo sa pertahan. So, di ma'am, best interpretation ng isang tao ang natabok, ma'am, pag nagpakuha isa sa sulod sa lakyan, no? Bali, anong reasons kuno sir na naka-drive liwat? Medyo naka-inom ma'am, pa-stop ma'am, kay layo pa yung ihalila ko. Actually ma'am, pa-report pa lang siya ma'am, subong. Ang antad niya sir sa mga tao nga nag-report niya sa inyo? 50 to 100 meters ma'am. Pag abot ko ma'am, nag-usisa ko dito, damo pa na pitaw to sa may tiyanggi ma'am mo. May tiyanggi dito sa unahan ma'am, paganaan. Kung hindi kami dito, dala na po ang LDRRD, ang Bureau of Fire, pati ang SASAP ma'am. Tayo subong sir kahimtangan niya? Okay naman sa ma'am. Actually, ginakulat ko na lamang permiso para dito sa dito. Diin siya subong sir? Aking pati sa station ma'am, pinapapahuway ko pa ma'am. Kung naglain ang iya pamatsyag, Bombo Pauline, nga sa police station, dapat hospital siya dalon. May sunod dito kay Police Captain Dulce, may police nurse man nga nag-attender ini sa iya. Kag pakadto ini siya kuno sa Iloilo City, wala lang gid disclose ining full information sa katapos ng Philippine Army. Ang pakadto ini siya kuno sa duty, Bombacham. Araw-araw pa man niya si Seryo. Galay matsyag da sang tao, dapat sa ospital na niya dalon. Okay man nga may police nurse dira nga makatag sang first aid, nali karong kung ano matabo na da kay Sir, kag nga hulaton gid ang supervisor. Di bala mo Pauline? Kung basi bala kon may ara gid man sang problema, hindi lang gusto mabalahuba, daw wala man gid sa may natabo sini nga dapat ikakugmat, so okay na lang na mo sinang sitwasyon
no? Sa aton sini nga mga kabumbo, pero kabalo ka may violation pa gid siya. Ang army Pakadto ini sa driving duty. under the influence of intoxicating liquor. Hindi na pwede tani. Bla? Tinga na nga drive ya si Army sang salakyan nga hubog. Te luwas nga galain niya pamatsyag dito bang Bocham te amo te sunod man sa pahayag ni Police Captain May upod siya sa sulod sa lakyan? Wala siya upod ng Bocham. Ang giniistorya niya nga sunod dito sila partner o kan asawa man sang katapos ng Philippine Army sa cellphone niya ginaistorya kag gintamangkot manaton kung gainaway di man ini sila that time apang sunod dito man sa payag nila wala man ko na Bocham kag do nagtaas lang ko na ang tingog kag ginasambit abi ang ngalan sang babae amo tong nabatian sa mga pumuluyo nga abi nila may tawo sa sulod ng salakyan. Okay, basta may tao gin man kag gin pa una lang. Malisyoso sa akon pa no? Ano ko na ba Bocham nagahang uniform. Budlay gali ko may nagahang nga bayo sa imo sa lakyan kay masalaan ka nga mayupod pangwaon ko na tong nakahang man sa likod sang salakyan ko. Te ang manaagin klaro man diri may upod di man ako kag pamangkuton ako, sino to upod mo sa sakyan? Waya, yung mga hudi ko to yung ginapang sang at sa likod sa salak. Why ko to sang upod? May ideya na ko, Bumbo Pao. Tingin na taga, ano man ideya ang iban? Dipindi sa ila. Ako naman gina-kumpirma kaging klaro man diri sang officer in charge sang Dueñas Municipal Police Station ang natabo nga insidente dira sa may dalan sang barangay Tinupuan Dueñas. All right. Si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo. Salamat ginda Bombo Pauline Piliora. Abalo ka mo banwa basta may mapanimawaan ako, no? Hindi ko na iya kabatas kay hindi ko iya pag i-plaster kung ano na panimawaan ko. Una bes, sa aton sini nga matag palamati, isa mo sini nga dalagat sang istorya, under custody ang ginapayag member sa Philippine Army, no? Tingay under custody siya bikon ang balasihan nga hindi galito sang hostage taking. Naglain ang iya sini nga pamatsyag nga ay under custody siya, no? Kung naglain niya matsyag dapat gindalanan ni siya sa ospital kay ti may police nurse man kuno. Okay, why sang kontrachimpo police nurse ti makahatag ina sang first aid pero nagakadapat nga makatag man iya sang medical attention or makaangkod man sa medical attention ining si Philippine Army member. Magluwas sina. Nagadrive siya sa Manioya, nagadrive siya sa Manioya, nagadrive siya sa iya sini nga salakyan. Kag as per information, hubog ining membro sa Philippine Army ti another violation ina. Kay hindi dapat magmaneho ang isa iya katawo o isa ka individual, no? Nga yara sa idalom sa impluwensya sa makahulubog sining ilimnon. Ikatatlo, tinga hulato ng iya sining supervisor. Ano niya supervisor niya? Nanay, tatay? Kag ano ng police station dira sa Dueñas, principal's office? Kayo nyo bala, araw-araw pa. Kung hindi nyo yung gusto nga padakoon or whatsoever nga madalaman lang sa istorya, pwede man ina, no? Para nga way na lang sang damo pa yung problema, abi. Ugaling sa sunod, pinupinuhon nyo man. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay daw budlay patihan ang moto nga ang ginalantaw sang iban nga garhom sa sulod sang salakyan. Ti nagakabit nga uniforme kuno ni member sang Philippine Army.
Way kag way sa kuno sang upod nga iban sa sulod sa iya sini nga salakyan. Tingkamay pa nga yara lang sa maayo sini nga kaintangan si Philippine Army member. Sir, hindi anagin pagpadrive sang salakyan samtang hindi iya may umpawan ini. Kay din sila kaya tabo Dueñas. Anong mga agyan niya ni Bumbo Umel para makakanto sa syudad man? Dueñas. Timagi siya sa Dingle. Dueñas. Kiti Dueñas, Pasig na yun mo. Munang agyan mo. Halin ka dibi sa syudad sa Iloilo. Syudad sa Iloilo. Tapos agi ka sa Saraga. Pututan, Dingle, Dueñas, Pasig. Mo sina sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti basta, no? Kaya abi ko anay nga paminsar ko bla basi mag-agi to sa may buyuan bla. Delikado to sards di ka to mag-agi. Anyway, 5 minutos na nakaligat sa takna sini nga last 2. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isimambot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo sa manayanayan nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for October 27 to November 2, 2024. Songs that are mostly from the past millennium ang saliwat magadominar sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo, kaupo ng retro band sa concert at the Plaza. Mangin inyo sa November 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo mga iba na iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain killing properties.
Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. It's November 2, it's All Souls Day. So welcome sa aton nga Fiesta Minatay nga edisyon. So nga pala tuntunan kahapon lamang program. This is Tita Regine sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, it's 53 days to go before Christmas. And I know nga after some Fiesta Minatay, full swing na ni ang preparasyon para sa Pasko. Siguro ang iba, no, may Christmas party nga date na sila. Kabalo na sila, saan sila mag-Christmas party. Anyway, before ang Christmas party, diri kita anay. Mag-interview kita today sa ating nga winner, si Mars, ng probinsya ng Iloilo. May kababalaghan ni ang iyang istorya na share diri sa aton. So, kapyot, mga kabombo. All of the night kita, diri sa kahapon lamang program. And to start with, here's our song from Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts Goodbye. Good afternoon and welcome sa KLP. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I will say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye.
Kiss Broken Hearts. Goodbye. Adrian Vicencio para sa inyo mga kabombo. It is now 23 minutes after 2 o'clock sa inyo mga story. Anytime, paligid nga ma-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala sa kahapon namang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So it's time to welcome our winner. Diri sa aton nga studio, live siya. Upod natin diri, si Mar, sa probinsya sa Iloilo. Good afternoon, gid sa imo, Mar. Good afternoon, Tita Regine. Nakabisita ka na sa mga minatay ninyo. Oo, Tita, kahapon. Kumusta man to sa patio? Nga ginbisitahan mo? Okay lang man, Tita. Damo tao. Gainano mga tao to susulod sa patio? Naga-sindi man sang kandila kag naga-offer sang ilang mga bulak kag prayers. Okay. Wait, may naga-concert? Wala man, Tita, kay daw bawal man ang okay. kagahod. So, dintukid ka mo yan sa inyo nga banwa? Every fiesta minatay? Oo, Tita, sa Dingli kag sa Barutak man. Okay. Anong ginuto mo? Ano Gamay usually? lang, Tita, nga kalamay hati kag suman. Bao, ang kalamay hati. Ganyan yung pinakabudlay sa tanan lutoon. Kaya kakapoy, gid sa na inagay ka lugay. Maglugay-lugay. Sige, dacho na kita ha sa imong istorya. Okay, komportable ka na da. Okay la, Tita. So, taga Iloilo ka, gid. Oo, Tita. Pero sa din ka ganyan nag-college? Sa Batangas, Tita. Din sa Batangas? Sa Lipa. Aha. Tinga nakalabot kaya dito sa Lipa, Batangas, how? Kay parang madali lang to, Tita, hindi na ako mag-board kay dito ang tiya ko sa sulod sang airbase, nakapamana soldado. Malapit lang gawa, isa lang kasakay. Pila edad mo sa nagkadto ka to? Pag-graduate ko sang high school, Tita, mga 17 na ako nag-college kay nag-stop ko 1 year. I see. Di ba si Vilma Santos, nakaagi dira mayor, governor, congressman sa Lipa, Batangas. Tinakita mo man to siya? Nakita ko siya sang pagkasalya. Kay lapit lang sa eskwelahan na mo nang gidkaslan siyang simbahan. Kababayan, gali ka mo to no ni Ate V. Oo, Tita. Anyway. So nag-stay ka dito sa tita kay tito mo sa Ila apartment. Oo, sa apartment, Tita. And you said, kung kayo may mga nabatyagan ikaw sa apartment, ano ini? And palihog istoryahi kami. Oo, Tita, kay bag-uhanon lang ko to naka-tinerbi. May nagasugid man sa akon nga kung bago ka lang dito sa apartment nga to, may mabatyagan ka balang hindi amo. Sang pagsaka ko to sa amon nga kwarto, daw may nabatyagan, gid mako, Tita, nga nagapalanindog akon nga balahibo, pero wala ko man tugin na mind kay siling ko base kung namaguhan lang man ako sa lugar. Pero one time sad to, nagmasakit ko, kay abi ko astigmatism lang, tigin pa doktor ko sang tita ko, gin antiparahan man ako, kagi okay naman. Pero pagka gabi sad to, may nabatyagan ko nga gakatulog kami sang akon nga pakaisa. Gagumay pa niyang pakaisa mo, no? Oo, 9 years old pa lang, Tita, babayi. Oo, siya niupod mo sa kwarto? Oo, sa kwarto. Muok na iya tulog, siguro mga past 11 o'clock na. Parang may galapak-lapak, Tita. So, ano yung ginhimo? Daw gapalanindog akon balahibo, Tita. Kay before makabatyag man kami ka kung tungang gabi nga na, daw may nagapanaw sa hagdan, pero wala man sang tawo. Ay, tuod ka? Kay ginsugay ko man na sa tita ko, siling niya, hindi ko lang kuno pag-isapakon, mga muyo na lang ko nga para makatulog ko sing maayo. So, ginsugid mo sa imo, tiya, and then may information siya nga nabala, nga gin-share sa imo. Ano to? Oo, Tita, kay ang ingod balay namo naga-istorya man kay mga taga Iloilo man sila daw gapati ban sila balasang mga hindi makita. Oo. Tigin nang bala nila ang tita ko nga maano na lang nga manaming bala, Tita. Okay. Mabakal sang manok kag padugan ang mga haligi. Kay one time sad to nakakita ko sang gamay-gamay kaayo nga ambot kong duwindi, Tita, hindi ko man maanuhan, pero gamay-gamay lang gid siya kay Kita mo gen? Oo, Tita, ginaano ko pa gani. Astigmatism ka ba ng bal mo? Oo, Tita, pero may antipara man ko sang natuya, pero nag-ano na ko nga matulog sad to, siyempre way na ko antipara. Tigin balikid ko ako nga pakaisa mo, kaya tulog. Nagliso na lang ko sa piya kag mga muyo
Ano gitong nakita mo, ha? Ang gamay-gamay, tita. Hindi ko man maano kung bata o kung ano. Pero ginsugid ko sa tita ko. Ginsugid niya man sa kumari na siling nila. Duwinde man ako nung nagapakita Nagaano dito. siya? Nagaano siya? Wala lang siya, tita. Nagalibot lang siya kag manaog sa hagdan. Aha. So, yung mga tiyo, after nga nabalaan niya itong sugid mo sa iya, mo nagpadaga, something? Or Oo, tita. nagpadugaan? Nagbakal sila sang manok nga native na sa banwa, sang lipa. Kag ano nila, parang ginkatay. Kag ang dugo, ginsalod sa bowl. Kag i-cross sa mga haligi. I see. Ano ni ang apartment? Dugay na ni siya or bago ni siya? Dugay na, tita, kay daw pila na kapamilya ang naka-star dira bago pa ang tiya ko. Describe to us ano ni location sa apartment, ano ni ang palibot, ano ni ang apartment, up and down, ano? Oo, tita, ang apartment up and down, yung para lang exclusive sa mga pamilya kasoldado bala, tita. Nga naga-duty da sa sulod sang airbase. Ay, okay. So after nga tigin padagaan, gin padugaan, may mga nabatyagan ka pa dito sa apartment? Oo, tita, makabatsyag pa man kami sang mga nagalapak-lapak nga pero wala na kusing makita nga kung ano pa. Ang mga upbod mo, may mga mabatyagan man sila? Sang una daw ang tiya kung makabatsyag man nga may nagalapak-lapak pero wala siya sing may nakita. Pero ang siyam na, tita, kador ang apartment mo, ang una ang sa amon bali nga ginaistaran, tapos ang dito sa punta, miga ko man ang ga-star kay kaklase ko sa college. Ang nanay niya daw nakakita man dito. Ay, okay. Bali daw ang sa una nga door, tapos ang sa ikalima kag sa ikasyam, tita, may mga mabatyagan sila. Anong mga istorya sang sina nga mga doors? Kaisang una daw, tita, may dira mo, may mga doon nagkalamatay bala nga hilaw ang kamatayon. Ganon. Oo. I see. So, do you believe na may mga ghosts, gidman? Ambot lang, tita. Kay sa pamilya, binamon, tita, daw may mga something gidman nga makita or mabatyagan. Galing. So, sa nagpauli ka na, diri sa Iloilo, kag nag-work ka sa city, sa din ka nag-board? Sa Lapas, tita. Da naman ko ginkulbaan kay may duldol sa ingod sang amon nga ginaboardingan. May mabatyagan pero, ka naman. Pero tita, wagid ko sin nabatyagan bala kay siling sang bata sang tag-iya sang balay. May kapre na dako nga dako-dako. Wow. Kinulbaan naman ko. Pero wala, tita, wala gid ko da kabatsyag. I see. So do linong man niya ang imo nga pagstay dira. And then, sa nag-OFW ka na, kay nag-abra ka dito sa Singapore, ano naman ang imo nga mga na-encounter dito? Oo, tita, kay kadako-dako nga balay, penthouse siya, tapos 5 ka kwarto, bali plus pa sang anak ang maid, bali anom tanan, tapos may 5 ka CR. Ang balcony nila 3, tapos ang kwarto nga na, parang daw kahagnop, gid man, tita, kay kung magsulod ko dito, mga past 5, manog 6 o'clock nga na, daw kalaway sang ako, sa gabi, tita, kalaway sang ako nga pamatyagan. Kay siling sang alaga ko nga bata ni sir nga gulang sa iya nga asawa bala nga Koreana. Oo. May ghost kuno dito sa iya nga kwarto. Wala. Ano tsura sa ghost? Hindi ko maman ang tita kung ginapahog niya lang ko kung ano kay syempre bago pa lang ko dito mo may upod pa ko nga Indonesian. Galing kay ng Indonesian nagsiling man sa akon nga may ghost gid man kuno dito kay kumaninlo kuno siya sa CR golpi lang may naga siya. May nagakablit o kung ano pa na iya mabatyagan Di ikaw, may nagakablit man sa imo? Wala, tita. Ang mabatyagan ko lang nagapalindog akong balahibo kag daw ginakulbaan kung magsulod ko dito. So every time nga mo na matabo sa imo, do feeling mo do may lain gid? Oo, tita. I see. Ano ni itsura sang balay haw? Mga ano oras lang din nagapakita ang murto nga ni? Pero lang ko tuman, tita, ka bisis nagsulod nga nabatyagan ko no pa parang daw naurasan ko na kung magsulod ko to nga makabatyag ko sa amusina wala na ko to gasulod ginalikawan ko na lang nga magsulod sa amuna nga oras. So particularly mga around 6 or up daw dira gid nagapabatyag. But tita. before 6 PM do okay man. Do okay naman kay nagauruli na sila magahod na ang balay sa time nga mga mag past 9 o'clock.
Kay the whole day almost, kamo-kamo lang? Oo. Kung kisa kami lang da sang alaga, kung nagarigaw-rigaw, kay bata pa siya sadto. Kay pag abot ko dito, 14 months pa lang siya. Ang mga bata ni Sir sa una, mga gaskol na sila. May upod man ko nga maid, pero tinlo siya sang mga balcony, wag gid siya gastay sa isa ka area. So, siya may mabatyagan man o ikaw lang may mabatyagan? Ambot lang sa iya, tita, kay daw hindi man kami magkasundo nga duwa, kay ang nahisa na siya nga gagawa-gawa ko no ko permi, kay ginalagaw ko ang bata. Hindi siya makagawa, diyan lang siya nagapanilo sang balay. Okay. Pero may mabatyagan siya. To anong ginahimo mo? Kay ikaw lang isa sadto, tapos amo na ang mga ginapang batsyag mo? Ginalikawan ko na lang, tita, nga magsulod dito tapos na lang ko sang akon nga rosary kag mga muyo I see. Ano ka to kalawig sa abroad? 4 years, tita. And then nagpuli ka di, tapos nag-asawahay na ka mo ni Mr. R? Oo, tita. Okay. Ano naman na yung experience sa balay ni Mr. R? Sa iyong mga in-laws? Kina Mr. CJ, tita. Dito, tita, kay one time to nagilakat sila ugangan sa Manila, nagabusong pa ko na isang panganay namon. Mag-isa lang ko sa balay, parang daw nabatyagan ko, daw nagpalanindog akong balahibo, tita. Hara naman, nagpalanindog naman, yung mga balahibo. Subong nagpalanindog, balahibo mo, wala ba? Wala, tita. Kasi bala samtang nag-istoryanay, kita diri may mga, well, you know. Wala, tita. So wala man sa may nagpabatsyag sa imo subong. Wala. Sige. So dito ka na, ano natabo? Nakapanimaw ko, tita, sang kandila, kagi bulak. Tapos nang daw may nagalinag sanay, bala, tita. Okay. Taken pa, siga ko man ang suga, way makot makita. And then? Nag-ano na lang ko nga, hindi nila ko pagpahugon. Kayo, way man kung hinahimo nga, mo. Kaya ikaw lang isa, no? Amo to nga time? Isa lang ko, kay isang time nga to, nag-iupod si Mr. Dulong sila sa airport. Imo nga, ang mga in-laws mo. Tingin istorya mo ni sa iyong mga in-laws? Anong ilang ginambal? Oo, tita, gina-istorya ko man kinaugangan kag sa mga, sa mga sister ni Mr. Sa inyo nga family, do ikaw mo lang ang amuni nga do permi mo mabatyagan, nga do may lainggid, or halos kamutanan? Ang iban ko man, tita, nga mga pakaisa makabatsyag man sila kung kis akong manimag-ubala sa lugar nga na, tita. So, is it true nga may mga beses nga may mabatyagan ikaw nga hindi mo maintindihan kapati ang luyag ipahiwatig sa do sa imo, hindi mo man maintindihan? Oo, tita, kay kung kisa sa mga damgo bala nga da, tita, di kay siling nila kung magdamgo ka baliskad, pero kung kisa daw parehas bala na, tita, nga siling nga kung nagdamgo ka nga ang unto mo mataktak bala, tita. Daw nagamatuod gid man kay ang sadto nakadamgo man ko sina, tapos ang lula ko sadto nadula. Pagka next day makadamgo ka sang amo sina, may mapatay sa family, may mapatay sa family daw. So gapati ka sang amo sina? O, tita, napati man. Pero yes. Mas nagapangibabaw ang ako nga pagpati, tita, sa Diyos. Oo, dapat gid. So kumusta ikaw subong sa inyo nga panimalay? Wala di asa may nagapabatsyag sa imo? Wala man, tita. Bali may kaugalingon na kamo ni Mister. Oo, ay kaugalingon na kami nga balay. Daw wala ka lang sa may mabatyagan, daw kaangay sadto. Wala na, tita. Sa inyo na mismo nga panimalay? Oo, okay man kami, tita. I see. Nag-for good ka na diri sa tita. Philippines? Pila ka tuig ka man nga nag-OFW? 4, tita. So may plano ka pang magbalik liwat sa Sagwa? Daad, tita, depende sa sitwasyon. Kay dalag ko mga bata, dalag ko namang gasto. So pila na kabilog ang kabataan naton subong? 2, tita. I see. Elementary pa lang? Lunsay na sila, junior high school, tita. Okay. Kung fiesta minatay dito sa inyong lugar, sa Dingle, ano usually inyong ginahimo? Nagatingob kami, tita, nga magpamilya kadto dito sa Barutak. Sa Barutak ang mga minatay nyo? Ang sakay na Mr. nga side, tita. Ang sa amon naman nga side sa akon gid mismo, dira lang sa Banwa Kadingli, tita.
ginalibot man namon sila tanan. Okay, so Dingle and then Barotac. Oo, tita. Amo na usually ang inyong ginakaduan Oo, tita. during Fiesta Minatay. Anong adlaw gid ka mo nagakadto dito? November 1, tita. Kay ang November 1 nga na birthday sang lulay nga napatay. So amo na yang usual nga pagilitanay ninyo dito, da amo na nang naistoryahan nyo nga every November 1 lang kamo makadto para nga makakilitanay kamo sang family ninyo, da amo na. Oo, tita. Kag depende man sa schedule nila kay naga-duty man di ang iban sa ilam. I see. Tanong imo mamba sa mga na-experiences mo sadto, ano ang mga ginbilin sini sa imo? Nga magpakabakod lang, tita, kagi hindi lang pagdulaw ng pagsalig sa Ginoo kay siya man ang mataas sa tanan nga nakabalo kung ano ang dapat nga himuon kagi nagapakamaayo para sa aton eh. Ikaw ba lang tipo mahinadlokon? Oo, Or tita, may nadlokon kung nagakakibot man ko kung kisa mo. Aba nila may ara ko no nga hina ang dungan, mataas ang dungan, diin ikaw dira. Parang sa ano lang ko, tita, sa tunga-tunga lang ko siguro. Pero ang mabakod sa imo, ang imo nga pagtuo. Oo, ang pagtuo gid, tita. And dapat gid. So anong liyag may bilin sa ato niya mga tagpalamati? Sa mga nagaparamati dira kinanglan maging strong lang kita nga magatubang sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi kagi hindi lang magkahadlok magpangamuyo lang gid ay siya lang nakabalo ka kung ano ang aton nga ang kahinaan kagi ka anuan nga malampasan tanan. Okay. Recently, why ka naman sa may mga nabatyagan, do hindi amo? Daw ay naman, tita. Kay ginapaka ano ko na lang ginapangamuyuan ko na lang nga hindi na ko makabatsyag sang mga bagay nga hindi na maayo. Sige, kati why ka na sa ginabatsyag, you may now greet some friends kung may ara ikaw sang greetings dira. Go ahead. Thank you, tita. Sa tanan galit dyan nga taga-Dingli, kagi Barotac sa pamilya namon nga Anerdis, Sumido, Gustilo, kag Dalipi, family, mayad lang nga pagpamati. Kag sa mga friends ko dyan sa Singapore, kag sa Hong Kong, labi na gid kay Leslie, kag kay Nini Sandra, kag kay Christy, kay Gigi Cadilla. Mayad lang nga pagpamati sa inyo nga tanan. Alright. Congratulations gid sa imo and thank you so much sa imo nga pag-share diri sa imo nga istorya about Halloween, mga kagbabalaghan, mga something nga mga misteryoso. Salamat gid. You've just won 1,000 pesos in cash kag nadala mo man ang imo dira nga ID na pa-Xerox mo man. So after sa akong pag-interview sa imo, i-release ang imo nga premyo. Salamat gid and there you have it ang ating winner si Mars ng probinsya ng Iloilo. So it's quite early nga nakatapos kita sa ating pag-interview sa iya. That means we still have time para nga maka-share sa inyo some stories and after that ang aton announcement sa aton naman nga next winner, our new winner para sa sininga semana. Magapanumbalik ang kahapon lamang program. It is now 2:41 in the afternoon. Kaupod sa gihapon ninyo si Tita Regine. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una,
I-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apesar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base indi 5 in the afternoon, and since we still have time para nga mag-share sang istorya para sa inyo, sugpunan ta, may sugpon pa ang sulat nga share diri sa aton about man sa kababalaghan ni Black Widow sang Padilla. Dear Tita Regine, good afternoon sa imo Tita Regine, sa tanan nga katapos sa Bombo Radio, mga letter senders, listeners, kag sa avid fans ng KLP. Supunan ko lang ako nga sulat para sa Halloween, kag thank you gid sa pagbasa mo Tita Regine. Ang about sa vision ko, premonition nga ako mismo nangin biktima man sang akon pananawan. Sang duty pa ako sa hospital, na-open up ko man ini sa akon nga sa amon nga chaplain o pastor nga may makita ko before may matabo kalabanan lungon makita ko o may mabatian kag kisa may mapanaymahuan ako kag mostly kadugo ko o mga lapit balay o friend nga permi kami gakitanay. Ginpamangkot ko siya, basi iya ka evil? Hambal ni chaplain nga hindi ina evil kay the warning ina sa imo nga may matabo. Prayerful kagid. Dumduman ko, hindi ko man makita kung sino gid ang mapatay. Kay mga lungon, kag kandila, makita ko lang. May time sadto before mapatay pa ka isa ko nga army, gahinuni, mga tunda-tunda, kagahod. Before, hambal ka mga malam, malain ko no ina. Kakita naman ko lungon, ginagulo.
So ibalik ko kay Chaplain, hambal niya, pray gid, prayer gid, no, ang maayo nga himuon ko. Kung may makita ako, hambal niya. Pero hasta ako, ginpabatsyag sang premonition ko. Mga 1 week nga may nabatyagan ako nga maigo ang ulo ko. Nabatian ko gid, may sound lagpok. O daw hindi man lupok ka pusil, basta maigo ulo ko. Gabother sa mind ko, dala naman pakulba nga kung ano gid ang matabo sa akon nga malain. Hasta nga kadamo gasurulod sa pensar ko, basi tiruhon ulo ko o mabungguan ko, basi madusmo ko o mahulog ko sa hagdan, maigo ulo ko. Baw Diyos ko, hindi lang ko anay pagkwaa, kaya ang bata ko nabalikdan ko gid. Basta something nga mahit or maigo ang ulo ko. Gaparang lapaw paminsaron ko, puwerte paghalong ko sa mga hulag ko, nga hindi ko maano. Bisan pagsakay sa jeep kag sikad, basi mabunggo ulo ko. Do may helmet na lang ko gani. Tita Regine, to protect my head, bisan sa pagtabok sa dalan, careful gid ko. Kag bisan sa library, mag-duty, ginalantaw ko mga libro sa shelves, basi mahulugan ulo ko. Pero, natabo gid Tita Regine, kay duty ko, after lunch, wala customer sa copier, pinagpulupungko ko anay. Sa kilid sa shelves ka libro, may haligi sa likod ko nga kahoy para sa mezzanine. Kay may mga daan pa to nga mga books kag journals lapit sa kisame. May signal didto lapit sa ginapungkuan ko sa sulod ka library. Gulpi lang, may color ko, Tita Regine. Daw nawili ko ka istorya namon, kagin paslant ko ang bangko nga napungkuan ko, kay nagsalig ko may sagang nga haligi. Kay ano man to Tita Regine, na-slide ang bangko, natumba, lumagapok. Hasta ako tumba, kag naigo ulo ko sa dingding or sa gilid-gid sang bangko. Ay disgrasya, galit Tita Regine, isa lang kapiso. Nakibot ang librarian. Sige na, ano kada? Hambal niya. Sige ko, tumba ko ma'am, na-slide ang bangko. Nagbangon man ko dayon, pero sakit liog ko, kag ulo sa likod nga part, in between sang skull kag liog. Maayo, mild lang. Kaginlantaw sang librarian, wala man dugo, kag lagob, pero sakit, daw gasanting. Ginabalan ko ang aid, ngayo advice sa iya. Hambal niya, pa-ER to, kung sakit. Tisabat ko, hindi ko, dugang naman na utang ko. I-hot compress ko lang kuno. Hindi tama kainit. Hambal niya, kay daw 2 days na to. Kay daw 3 weeks, kag mag-ayo matsyag ko. Kag ang pain, gaamat-amat dula. Salamat kid sa Diyos, kay mild lang to nga natabo. Kisa gambal ko sa kaugalingon ko, kung ako gali mapatay, anong makita ko? Ay abaw, hindi lang anay ay. So amo na kis Tita Regine, galikaw ko nga mag-isahanon. Nga malinong bala? Mamati na lang koradyo Tita Regine para malingaw o kung mag-YouTube. Ay gasakit ugaling mata ko, kaglikaw sa makita ko naman nga hindi amo. So hasta na lang diri ang akong sulat, Tita Reg. Take care always and God bless us all. Ang matinahuron, Black Widow of Tadia. Thank you so much, Gid. Sa nangin kasugpon sa imong istorya, Black Widow sang Pagdia. So, halong-halong, Gid, no? And yes, prayer, Gid. Always. Prayer for protection, prayer nga i-shield ikaw, no? Sa mga malain nga posible nga matabo. Anyway, speaking of kasugpon, sige, sugpunan ta naman since may gamay pa kita nga oras nga nabilin diri ang sulat ni Aguila sang Sri Lanka. So, Tita Regine, dito na kita sa time gali mga kabombo, no? Ginatubang niya iyang abogado kay ti
ginapa-withdraw gani sa iya ang daw duwa ka kaso before sang una niya gidbali nga kaso or after sang una niya gidgali nga kaso. So supunan naton diri sa bansang Sri Lanka tita, napakahirap kumita ng pera dito dahil sa economic crisis. Tapos ito lang ang mangyayari sa pera na binabayaran namin. Anong klaseng bansa ito? So sumabat siya bigla ang abogado, ambal niya, dahil sa korupsyon. Sabi ko, tama ka. Kaya lubog ang bansa natin sa ganitong sistema. At ang taong bayan ang naghihirap. Sabi ko, paano ang motion? Sabi niya, hindi ako ulit magbibigay ng motion. Tama ka. Dahil hindi na ako magbibitaw ng pera muli upang sayangin sa walang kwentang transaction. Sabi ko, kahit 100 abogado ang harapin ko sa aking pagbabalik, sasagutin ko ng isa-isa ang lahat ng katanungan. Dahil walang takot ang natitira sa aking dibdib ngayon. Ang taong may malinis na puso at kamay ay walang dapat katatakutan kahit saan ilaban. Tinitingnan ko siya sa mata tita. Kampante ako dahil walang original na mga ebidensya ang hawak nila. Puro photocopy lang sila. Sabi ko, habang tumatagal, padagdag na padagdag ang aking mga ebidensya. At kahapon, marami pa ako natuklasan sa aking inbox ng mga medical reports na magagamit sa susunod ko na balik. Lumaki ang kanyang mga mata, tita. Sabi ko, hindi ako magsasayang ng pera sa mga transaction dito dahil ang perang marangal, mahirap kitain. So tinanong niya ako, dadalhin mo ba ang kasong ito sa Pilipinas? Sabi ko, at bakit ko dadalhin sa Pilipinas? Dahil ang pangyayari dito nagaganap sa Sri Lanka at hindi sa Pilipinas. At ayaw kong mangdamay sa problema ko. Tama na ako lang ang nagdusa sa problemang ito. Huwag na mangdamay ng maraming tao. Sabi niya, ang video na nabura, pwede daw tawagin ang kaibigan niyang si Nishan. Si Nishan ay matalik rin naming kaibigan. Kaya doon niya mag-restore ng mga deleted na video. Sa isip-isip ko, bakit mangdamay pa ng ibang tao? Sabi ko, huwag kang mag-alala, attorney. Kaya ko i-restore ang lahat na video na burado upang gamitin na ebidensya. Sabi niya, pwede mong takutin si akusado na mag-stand for witness sa'yo. Sabi ko, at bakit ko naman tatakutin? At hindi ako namimilit ng taong tatayo sa aking tabi. Kung ayaw sa akin, okay lang. Hindi ko kawalan. Karapatan niyang tumanggi, pero kaya ko kausapin sa maayos na paraan. Paano kung hindi siya sang-ayon sa'yo? Sabi ko, attorney, ang isip ng tao nagbabago. Pero kung ako magipag-usap, sigurado papanig yan. Napatingin ang attorney sa aking mga mata. Sabi niya, bakit hindi mo dagdagan ang negosyo mo? Ituloy mo ang mga plano mo para makatulong sa dinadala mo. Sa isip-isip ko lang, tita, itutuloy ko ang mga plano, siguridad ko nga sa Sri Lanka, mabagal pa sa pagong. Pagkatapos niya magsalita, hinugot ko ang aking mga makapal na folder at binasa niya. Una at pangalawang pages lang binasa niya at hindi niya tinapos lahat. Tiningnan ko siya sa mga kilos niya. Sabi ko, ayan ang mga negosyo ko sa Pinas. Alam mo, attorney, natural products ang mga gamit ko. Gumagawa ng mga tables na gawa sa kahoy at hindi plastic. Tiningnan ko ang table niya na may halong facial reaction sa aking mukha. Tiniklop niya ang aking folder at binalik sa akin at pinasok ko sa aking envelope. Sabi niya, ang ganda ng sari mong suot, gawa mo ba yan? Hindi na ako sumasagot sa mga papuri niya na hindi related sa kasong hawak niya sa akin. Sa isip ko, akala mo idoy niyo pa ako? Sabi niya, pwede magpahinga sa loob ng office ko. Sabi ko, salamat attorney, pero hindi ako deserve na tumagal sa opisina mo. Mas komportable ako sa labas ng bahay ko. Namumula ang kanyang mukha, tita. Ramdam ko na tumagos sa dibdib niya ang mga binibitawan kong salita, mga pag-uusap na hindi ko na ipaalam pa dito, tita. Pumatak ang aking mga luha sa galit at awa sa bansang ito. Sana pera na para sa taong bayan naging bato pa dahil sa kasakiman ng ibang opisyal. Habang sa pagtatapos ng aming pag-uusap, biglang lumalagapak ang pinto. Sumisigaw ng ama, ama.
at pinulpog ang pinto ng malakas na malakas. Ang lakas ng impact sa loob ng opisina. Bigla akong tumayo na kulang na lang tumalon ako sa aking upuan at binuksan ko bigla ang pinto na nakakover ako sa likod ng pinto at sinilip ko kung sino ang nasa pinto. Ang bunsong anak ni attorney at lumapit sa kanyang ama at may hinihingi. Sabi ko, "Sorry baby, nakalimutan kong dalhan ka ng pagkain." Sabi ni attorney, "It's okay." Naglalambing lang siya. At lumabas na rin ako sa office niya. Hinanap ko ang mami niya kasi magpapaalam na sana ako na uuwi. Biglang bumagsak ang malakas na ulan. Hanggang sa nag-offer sila ng pagkain. Sabi ko, "Salamat." Bago ako umalis ng bahay, kumain muna ako at busog pa. Nag-offer ng tea ang daddy ni attorney. Sabi ko, "Sige, salamat." At nahiya akong tumanggi, tita, sa pangalawang offer. Nagpalitan kami ng conversation. Pinag-usapan namin about sa family background ko, mga kapatid, pamangkin, pero hindi ko na binanggit ang kanilang mga profession sa buhay at kung paano nakarecover sa cancer ang aking kapatid. Sabi ko, nag-stop ako sa pag-aaral upang alagaan ang aking kapatid kasi ang lahat busy sa pag-aaral noon at ako nag-alaga, volunteer sa kapatid ko upang alagaan siya. Bumibili pa kami ng charcoal galing sa Korea at kumakain lamang aking kapatid ng natural food at walang halong kahit asin, prutas at kunting kanin lang siya, white flesh at puro salad at nakarecover siya sa malignant tumor. Nagtanong na rin sila about sa mother-in-law ko. Sabi ko, 5 taon kaming nagsama ng mother-in-law ko pero ni minsan hindi kami nag-away o nagkaroon ng alitan. Masaya kaming magkasama. Sabi niya, "Anong sikreto?" Sabi ko, "Simple lang. Unawa, responsibilidad, respeto at pagmamahal na may kasamang pag-aruga." Yan ang binigay ko sa kanya na kahit sa huling segundo ng kanyang buhay, nakakausap pa namin siya. Habang tumatawag ang aking sister-in-law sa camera, tanging si Imashi at Oshani ang nasa isip niya at huling sinambit niya bago siya napanyapa. Sabi ng sister-in-law ko, "Ama, magpagaling ka na kasi naghihintay si Imashi at Oshani." Ngumiti siya at pumikit ang kanyang mga mata. Yun na, ang huling ngiti na bumakat sa kanyang mukha. Sabi ko, nang nawala ang aking mother-in-law, madali kong tinanggap sa loob ko. Kasi alam niya kung paano ko siya inalagaan at minahal. Masaya ako habang kinikwento ko tita ang buhay ng aking mother-in-law. Sabi ng ama ni attorney, sana ako mamamatay rin na masaya tulad niya. Bakas ang lungkot sa mukha niya habang sinasabi niya ang makatagang sana. Sabi niya, i-enjoy na lang daw ang mga huling araw na natitira sa kanyang buhay. Mamamasyal sa ibang bansa. Sabi ko, magandang idea yan sir. Basta alam mo kung anong nagpapaligaya sa iyong puso at simpleng legacy sa ating buhay. At least, lumisan man tayo sa mundong ito, may baon tayo sa langit. Sabi niya, hindi daw siya naniniwala na may pangalawang buhay at kung meron man daw, ayaw niya ng pangalawang buhay. Hindi ako sumagot, tita kasi malalim na ang kanyang hinuhugot mula sa kanyang mga labi. Nang nakita ko na humupa ang ulan, sabi ko oras na para mamaalam sa inyong lahat at salamat. Well, mga kabombo, until there lang anay ha, sa sulat diri ni Aguilas ng Sri Lanka, dugan may nagidman lang ang nabilin. So let's hope ha, by next week matapos na nagidini ang iyang sulat diri para sa aton. Well, for the meantime, ginapasalamatan ko gid ang tanan naton nga mga tagsulat, mga letter sender staff for this week. Thank you gid sa inyong mga istorya nga naghatagid sa amon sang kalingawan and at the same time maging bilin diri para sa aton. So just before ang aton nga announcement sa aton nga next nga winner, pwede gid nga makashare man kamo sa inyong mga stories, palig na lang i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Congratulations sa ating nga new winner natin for this week to also win 1,000 pesos in cash. Ikaw ina, Lola Nanang. Again, our winner for this week, Lola Nanang.
And with that, mga kabombo, nagpasalamat kid ako sa inyo. Magasunod na si Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kagang Dear Diaries. Ang mga programa nga inagid nga gina-look forward every afternoon after sang kahapon lamang program. Sa gihapon ninyo lagad si Tita Regine para sa KLP. See you on Monday. Enjoy your weekend. Good afternoon and God bless.